TV, Mwendani Radio, na nundu wa wendi na mwito wa mwingi, nitwegucanira ati muthenya wa umuthi tukuretere Njung'wa live imwe kwa imwe guku Communication Center, guku Embu Town Doctors Plaza. Nie mbita Mugendi wa Mwaranderi, na muthenya wa umuthi turenda kugukuma ndari utetiri, turenda kumenya kaunti ino yetu ya Embu, kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Tharaka Nithi na kuria kwingi turakinya, turatetheka atia, kana tugatetheka atia na miungano ino ithondeketwe ya uteti, tondu engi marauga mbarathi ni igiri, na mbarathi ino waroria mwena uyu kwina team ya Kenya Kwanza, na mwena uyu twina team ya Azimio la Umoja. Niguo tumenye atiriri, mubango uria, mibango iria ivo gatagati ga timu ino igiri, niguo we uvote kuthura na kwamura mutongoria uria uravatara. Nie mbitagwa Mugendi wa Mwaranderi na Njung'wa yambiriria thaa ino. Na nundu wa nituo ni turenda kwamba kumenya atongoria aya twi nao guku guo studio, na twambiririe mwena uyu, kethia mwirori Mwendani TV, kethia muthikiriria wa Mwendani FM, mwire maritwa maku witagwo atia, tukinambiriria kuma vau. Oh. Mwiroreri, nie mbitagwa Gikundo wa Gikundo. Na ni mwikari wa guku Embu County. Yes. Iye. Mwena uria, uyu ni mutongoria. Ni wega muno. Ritwa riakwa mbitagwa John Njiru Kathangu. Nathii kundu gwitagwa Runyenje, andu rimwe mambitaga umwe wetu, engi makauga Kibare wa Giuseppe. Nie no akuga ni wega muno twi ava umuthi, niguo tutande ndeto uria ciagirire gukorwa ciikarie Kiembu ri, niguo we urandoria na urathikiriria, tugikinya tariki 9 ukamenya nuthii gwikira tiki yaku ku, niguo tumenye uria tugutethia ruriri rwetu, bururi wetu wa Embu na Kenya yetu. Ni wega muno. Karibuni, karibuni sana. Right. Aya, sawa sawa. Tukiuma mwena ucio, ino niyo team ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nayo team ino ingi ni aria makoretwo makigwata mbaru muungano wa Kenya Kwanza. Na mwena uyu, kethia muthikiriria, kethia mwioneri TV ya Mwendani, tukinambiriria kuma vau. Thank you, wa Mwaranderi. Thank you muno. Ni station ino ya Mwendani TV. Varia turakena muno ni guka gwitira vo. Yani kivana ta gicinka gietu. Riu vai maritwa mbitagwa Espo Nyaga. No aria engi mambece muno ritwa ria utani mbitagwa Gankara. Kana nie ni muvano wa Asura. Koguo nie ni wa Kenya Kwanza. Eni. Alright. Mwena uyu vai na nthaka ingi ironeka ni mbithi, kethia muthikiriria na mwiroreri wa Mwendani TV, tukinambia kuma vau. Thank you, wa Mwaranderi. Maritwa makwa mbetagwa Wangoci Edwin, kuma Kiritiri, Maburia, in Mbeere South. Ni manano animbukite ni wa Mbeere South. Niracokia ngatho nondu wa program ino. Niguo tukande gutanda uvoro, na tukande kwarania na ku discuss, nigetha guo tukwene turava mwikari wonthe wa Embu insight ya utongoria na maundu megie uthii wa na mbere wa Embu County. Thank you. Alright. Na muthikiriria wi wa kuria uri, wi vau mucii, we uraturoria kuvitukirira TV ya Mwendani, we uturumiriritie kuvitukirira Facebook, we uratuthikiriria kuvitukirira Mwendani FM, ngakwira wa nawe wi karigati ka maundu mama turaria umuthi, tondu nitugukorwa tugikuva kamweke ga kuvura thimu guku guo studio cietu, tukuthikiririe, twigue mawoni maku, twigue ciuria ciaku, na of course namba iria tugukorwa tugitumira muthenya wa umuthi, namba iria tutumagira kwa wingi gutuma SMS, niyo tugukorwa tugituma SMS nayo, na niyo tugukorwa tukiamukira thimu nayo. Koguo namba ya kuvura thimu, namba ya gutuma SMS, ukithikagiriria uria turaria guku njung'wari ya Mwendani Radio, Mwendani TV, no utugwatithie kuvitukirira namba 0110 00 000648. Ngacokera ringi, namba ni 0110 000 068. Na tutaguta mathaa tondu tayari ndirona thaa 4 itigaritie ndagika 1. Turenda kwambia na uteti wa bururi. Thaa ino, kuratuika mbarathi ni igiri. Kwina mungano utongoretue ni mutongoria kana munini wa rais Ndagitari William Ruto, uramenyekana ta Kenya Kwanza. Kwina mungano wingi naguo utongoretue ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, uramenyekana ta Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Na karigati ka miungano iyo iri, kuringana na andu aria engi na kuringana nginya na utuiri uria ukoretwo ugika, vau nivo rais wa Kenya ukuma rais wa gatano. Twambiririe na mwena wa Azimio la Umoja. Kiuria kia mbere, muungano uyu wa Azimio la Umoja nutethia mwingi wa bururi atia, kana nutethia mwingi wa Kenya ino yetu atia? Tondu kana we ukoretwo ukigwata mbaru muungano wa Azimio la Umoja niki, Gikundo? Ya. Kiuria kiu gioka kwi nie? Ii. Ni aisi mheshimiwa nikio ukwaria ndeto icio. Ii. Aina kavinda gake. No ni wega ingi uguo wagweta niguo. Riu ri, utongoria wa bururi, mundu ugwitwa mugendi, ti kindu kiendaga itheru uguo andu makoragwo magiciria. Ona tiga ni gicaci giki gikuo thaa ino nirona makithaka nginya na president ati mundu no arugame varia. Arie uria akwenda akiombora president kuma kirako nginya kibwai. Nie ni mbici na vau kabere presidency ndathakagwo nake. Ii. Na example, wana mabururi maria maturigiciritie. Tungirugama Uganda uthake na president, kana turugame Ethiopia, wikare ati warie kaundu against thirikari na head of state, ndungirara gwaku. Wana nginya aba ba Suluhu Hassan, ndungika undu ta ucio aba Tanzania. Rwanda ukageria tu, tiga riu kwaria, gwiciria, ungirara Kenya. Na ti ucio tutongoria wa githuri. Riu thikiriria. Ti uhoro na andu ika. Nginya gwaku mucii nungikorwo ati ugitinda ati ugiceca ceca na andu. Niguo ngwendaga kuuga atiriri. Azimio la Umoja ni undu umwe na kuuga declaration of unity. Ii. Ati nikuo twatangaca riu, twakoragwo twi kindu giki kimwe. Iyo, uguo niguo kuuga Azimio la Umoja. Ii. Na no mende kumenya mundu uria ungivura thimu auge, no athure, ii, andu makorwo mai kindu kimwe. Koguo na ngendaga gukwerithia mugendi, mwira atiriri, ii, bururi uyu kindu kiria kiuthukitie muno na matuku mengi ni nyamukano. Tondu aya mararia u, na aya angi mararia u. Ii. Wakorwo ni president ya vare agitongoria bururi, mundu uria mai nake ava, areka ngario kuno uria president arenda. Koguo tukiaragia uma, gutai na declaration of unity, then you have seen uria maundu makoretwo magikika. Riu nikio turauga thaa ino, turenda mbere mbere twambe tukorwo twi kindu kimwe, niguo tuvote kumenya uria tukuface nthu cietu. Na nthu cietu, ya mbere ni mirimu, urimu, thakataka icio cionthe, na uthini. Thank you. Alright. Tucoke mwena uyu wingi kwi mheshimiwa na etagwa John Njiru Kathangu, na uria uretie giti kia mumbunge kuria uguo Manyata na kiama kia Jubilee. Runyenje. Mwena wa Runyenje, sorry. Na kuria uguo Runyenje, ni ndu kiatumire witikire kugwatanira na muungano wa Azimio la Kwanza, kana ni kiama giatumire, na ni maundu mariku urona muungano wa Azimio la Umoja ni mega maria maraririria na thiini wa manifesto yao magutethia mwingi wa kaunti ya Embu, mwingi wa Kirinyaga, mwingi wa bururi yonthe ya Kenya, na undu uria watumire muno muno wamure ati nukorwo wi mwena ucio? Ni wega muno, mwiroreri wa TV ya Mwendani na muthikiriria. Mbere, mbuge mwarandiri, ni wega muno gukorwo twitite ava twarie ndeto ino. Tondu andu etu muno muno a kundu gwitagwa Mount Kenya, ni makoretwe mavenetue na mavenua na matonya na kuria. Gwikirwa teri mari. Uvoro wa mbere, mbuge uu. Ii. Tukoretwe, mbere twareteretwe ni mundu witagwa Uhuru na mundu witagwa Raila Amolo Odinga. Ii. Kindu twetaga BBI. Na BBI, ii, yaukite kurete maundu maria makoretwe mathukitue. Ii. Thirikari iri. Tugakorwa tue, ii, na riu Embu, tukoragwa twina sub county ithano. Ii. Na twi constituency inya. Ii. Constituency inya, ni ta kuuga atia? Ii. Ati mbeca iria inenganagirwa, ii, Embu ni ikoragwa ikiwa. Na tue nituo turivaga ugoti. Ii. Tukariva ugoti wa kindu gitagwa majani, tukariva ugoti wa kindu gitagwa kaua, tukariva ugoti wa kindu gitagwa iria, tukariva ugoti wa kindu gitagwa macadamia, na indo iria cionthe tukoragwo tugikuria kuu. Muthia ri, mbeca cia thirikari ikigawa, Embu, Mount Kenya, matinyitaga haki yao. Na ningwira u, kundu gwitagwa Kiambu, Kiambu kiria kirivagwa, mbeca iria irenganagirwa kundu gwitagwa Garissa County, iria irenganagirwa kwa jail, iria irenganagirwa kundu gwitagwa Marsabit, iria irenganagirwa Mandera, icio ni kaunti inya, na vai ingi ya gatano. Cionthe matigikinyira population iria i Kiambu. Kiambu, mbeca cia Kiambu marengagirwa mbia undu umwe na Wajir, Garissa. Na kangwire, tugikinya mwaka uyu, MP wonthe wi Kenya arengeretwe milioni 675. Na koguo, iria ikugawa Embu itivotekaga. No Garissa magaga na makorwo mena maundu mengi. Ni gitumi wokire gukirwa atiriri, tukorwe twina kindu tureta one man, one vote, one shilling. Niguo gutikathie kwi mundu ukuite uria wingi, wa mundu kiria athukumite gikorwe ni giake. No andu aya engi metagwa UDA, o ni tucigirira tunini muno, tutagikombewa na what Mount Kenya is. Njoke mbuge, wamburia atiri, natonyire kundu kuretwa kwa Azimio la Umoja niki? Mbere ngwire u, ni Azimio la Umoja, tonambiririe kundu gwitagwa kwa kindu tureta BBI. Nacoka naroria manifesto. Naroria ndwi? Manifesto. Manifesto ni kiria murandikanira, turenda gugeka u. Naroria u. Mbere, vai kindu kirerwo atiriri, Azimio yoca utongoria ni ikurete kindu twitaga manufacturing. Ku manufacture ni kuga atia? Indo cietu iria twi nacio ni igwikwa value addition. Kanyambiririe gwetu Runyenje. Vai kivanda ki varia kana ni vandu tuguragira iria. Iria riragurwa kathirwa ya Kiruguya. Riu ringi rikathirwa ya Miru. Na Embu, no tuvate gwika value addition ya iria, twandike andu wetu. Koguo, Azimio irauga atia? Wa county thiini wa Kenya, kiria ikuragia ni gukura kwina kiganda gia kuthondeka kiandikithie ciana. Number two, iyo ni ya mbere. Ya kairi, Azimio ikauga ni iraroria ayuthi. Thina iria ayuthi mai nacio. Mwana arauma cukuru, akathie kinya university, ndakona varia akuthie. So, Azimio irauga atia? Mwana wonthe athoma kinya university, uria gwikaraga kuria gwitagwa kwa Colonel Gaddafi, Libya, kundu gwitagwa kwa Fidel Castro. Makauga atia? Ciana ciathoma o kinya university, utai mwandike, thirikari no kinya ikuve mbeca cia wa mweri. Because thirikari ina indo iriku? Ina indo icio. Niguo mwana ucio akore ni uremenyerera. Koguo a youth magocwa, ngaririkana ni na youth nyomba. Mathirie university, matayandike. Koguo ngerua vau, ngeragucua vo. Number three, kwina kindu gia atumia. Atumia magatuika nao ni makororua. Matuika Kenya, atumia ni akinyiriri. Na nie njokerie Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga ni gwoca mutumia for the first time gukorwo ai munini wa raisi, Martha Wangari Karua. Na nitwise Wangari ni kwathakaga. Koguo atumia vau ni makura mayanyitirire niguo mone uthii wa na mbere. Ni manifesto yetu nauga. Iyo ingi ni kuroria andu twitaga the vulnerable families. Kana andu aria family mundu amamaga ateci akaria andu i. Raila akauga atiriri, na Azimio ikauga u, wa family, wa family igakorwo ikivewa 6,000 wa mwisho wa mweri. Ti andu onthe makarengagirwa, tondu vau nivo andu marauga kuthaka, makauga ati cioneka. Vau vararengerwa mundu uria twisi, ni tukauria sub area, turie sub chief, family kwaku i, ni ariku matevotaga. Andu acio makavewa 6,000. Andu makauga itikoneka. 6,000 ni kuvinga marima ma wei. Kenya is very rich. Ai nio engi. Acio nio turanyita. Na njokerie Wanjakoya ngatho. Ti kwae wetu. Ai na kuria ari, arauga athurwa. Guti muiyi ukarara mucii muthenya ucio. Ii. Ngacokeria Wajackoyah ngatho. Tondu wa ii, ati mbari ya Azimio, mai na kwingi. Ii. Wajackoyah Ngai akurathime. Vau vengi tukauga Jua Kali, ni inyitirirwe. Tondu Jua Kali, ni uria CBC irauga. Mundu ni avewe talent ciake. Ii. Auma, kiria wina kio kiveo giaku, ukarengerwa. Koguo Jua Kali, ikorwe ni anyitirirwa. Tondu mai na maundu mao. Vau vengi ngauga andu a boda boda. Ii. Acio nao manyitwe. Ii. Tondu ciana cietu, President Kibaki, ni waukire arete bikibiki ciatuika raisi. Ii. Na ciatuika guti mundu utakigura. Njoke mbire mwiroreri na munthikiriria. Matiririkanaga mauge atiriri. Kibaki na Raila nio maretire boda boda. Ii. And then, Raila riu ke mwenyewe mathiite na Uhuru, marete kindu gitagwa Probox. Yakorwo i very easy kugura Probox. Kuria kwaina icio tweta boda boda. Ii. No nake Uhuru Muigai Kenyatta na mundu witagwa Raila Amolo Odinga marete kindu gitagwa Probox. Marete kindu gitagwa Uber. Ii. Nairobi ukathie, nwaku gutiri na cha. Ii. Ukekirwa ni ngari varia, igagukua. Very free. Ii. No andu matararirikana ni ta iriku. Vau vengi, twauka kwi kindu gitagwa ciana cia cukuru. Ii. Kithomo, kuma standard iria tureta ECD, kinya university. Ii. Free. Nie ni nathomire university na neka kindu gitagwa comparative education. Na comparative education, twina nthi nyingi muno ithomagithia andu ao free. Kenya nondu wa gukorwo andu ti exposed. Ii. Monaga ta kwenda tu ici itagika atia, itakivoteka. Ii. Ni mbike ciagerua na cioneka no ivoteke. Ii. Kenya no atuvote tondu twina utonga. Ii. Vau vengi ni vandu va arimu. Ii. Arimu etu kwi engi muno mandoretie varia. Ii. Matayandike ni thirikari. Mandikitwe ni Board of Management cia macukuru. Azimio irauga arimu acio onthe tondu ni athomu, no akinya mage observed, matonywe thiini wa ndeto cia kuria mathomere. Muthia ri, ni njamba cietu cia security. Onthe matuika, agakorwo no athiire university, na wi muthigari varia, especially aria a police. Wi muthigari varia, na we urivagwo mucara wa graduate. Iyo ni ku upliftwa ni kindu gitagwo Azimio. Kiu nikio gitumi mendete Azimio, tondu na andu a Azimio, ana ukaroria. Na ngwire, wana ukaroria umunthi, andu onthe aria athitange, kuthitangwa magotiri, mai mbari iria ingi. Kwa Azimio, tiko twauga twi atheru muno, ni anini muno. No onthe, mai gatwara rikare. Na acio, no gitumi ngwira Wajackoyah, Wajackoyah manyite onthe, weka ndani, nitugagutethia. Thank you. Alright, sawa sawa. Tugicoka mwena uyu wingi, ino niyo team ya Kenya Kwanza. Tukiambiriria nawe, Gangara. Ni ndwi gitumite we winyitithanie na mwena wa Kenya Kwanza, uria utongoretue ni munini wa rais, Ndagitari William Ruto, na ni maundu ta mariku urona ati muungano uyu ni ukureta mogaruruku guku bururi-ini wetu wa Kenya, kuringana muno makiria na uguo mwena uyu wingi wagweta? Thank you, wa Mwaranderi. Undu wa mbere ni gucokia ngatho muno. Na gucokia ngatho nene muno ni nyamu itagwa wiyathi uyu twaverwe. Tondu amu democracy ikirwirwa ni wava. Ndio twangairanagia ku tukiuga Moi must go, must. Tondu ma ukiaria kavinda kau, mundu agarurukaga uguo kwamba kuroria kwi vuva yaku. Tondu kwi undu ungiaria, ukaringithiwa vau tamba, nthi tambata. Na nona mundu umwe, ngari ciagendaga cia punjet cia special branch. Mundu umwe anyititwe, aetirwe, agetwa vau ndirisari. Uguo anyitirwe ava, aikirwe ngari agitonya. Koguo undu wa mbere ni gucokeria Kenya. Acio metikire kuvuranira democracy, multi-party ukioneka. Tondu nikio kiratuma umuthi twaria uguo urona tukiaria. Wa kairi, kiria kiratuma njapote mundu witagwo William Ruto, ni tondu William Ruto, guti mundu utena rugano rwake. Mwanake ucio varia ambiriritie, ucio mwana ndaciariritwe kwi family iriku kana iriku. Ni mundu umite nthi kundu kuraca muno, ta ni uguo nyumite. Koguo ningi support William Ruto, ni ramba kuroria ni mwana utanyititwo njara ni uriku kana ni uriku. Ucio ni mundu wa Ngai, aumite varia nthi. Na ni ungite muonaga, ambagiria maundu make monthe na mavoya, na akarikia na mavoya. Tondu ni wisi Ngai nugaruranagia maundu. Vau vengi, mwanake ucio William Ruto, uyu utongoretie kiama gia Kenya Kwanza ni mundu na ugi mwingi muno. Is a doctor. Na ti doctor iria akuigirira, ni mundu uthomerete, mundu wina history. No ukaroria aya angi turacindana nao, aya turamagweta tondu ni ciana cia itonga, ni andu a kutiga marengerirua kamuti. We ng'aira, ukarengerua kamuti ni aguo. No lakini William Ruto guti mundu anamurengera kamuti. Gake arengeretwe ni Ngai. Mundu ucio ukathikiria maundu maria araria through bottom up. Ta riu William Ruto kwina undu augaga. Mbeca ino ituraga ciagwa Kenya. Ciagwa tondu mbeca cionganagua cionthe ikaigwa vandu vamwe. Ta riu twina rugano rwa kavinda ka Moi. Kasifa yaku nene muno yetagwa Golden Bag. Yacungucirwo nginya umuthi tutianamenya kiambiriria na mwisho wayo. Ni tondu mbeca iraunganua ikaigwa vandu ava. Akauga korwo mbeca no ciunganue tax ino yetu. Ikinagaanua ta riu turagire county. Wa county ni irengerwo mbia ciayo. Ni irakoragwo ti wei ungikonekana. Ta wei uyu turonire wa riu juicy juicy. Urai wa mbeca cia COVID. Nginyagia umuthi twiragwo ni icungucagwa. Na president uria wi giti ri, augite thiku 100, andu acio magakorwo maikitue ngono nginya umuthi, nginyagia umuthi, matiananyitwa. Ni buru turigagwa i, ka thirikari na twiragwa i njara ndaca i, ni atia? Undu wa kairi nyamu iretwo BBI. BBI ndi njoku. No BBI muretere uria yaretirwe, yaretirwe ta kithuri. Uria wonaga kivui, mundu akivurira kibango, yaretetwe na kithuri. Ta riu waroria, andu ona nginya guti kuheshimu andu a kanitha. Ati BBI ikiambiriria, uregua rwimbo ati ruria rurambiriria ni rwa reggae. Nyimbo cia reggae cinagwa ni mundu witagwa Wanjakoya, na nikio uregua andu a Azimio ni maramugweta muno. Tondu iyo ni timu ino imwe. Koguo ni gitumi uregua twi a One Kenya. Twi ni tura support mwanake uyu, tondu niki uroneka ai na agenda. Ukaroria ta riu ite iria nyingi irathana cia parastatal, iria irathana ni thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Ungiroria mundu uria wonthe ni mundu muritau, nikio urarengerwa giti. Tukinarigwa riu ayuthi aria turathomithia i, na marathoma na vinya i, mathirikari magoca ri. Kwina andu uraigua makiuga atiriri, korwa ni nie Uhuru. Ningika ati raisi ndorotagwa ati kwina nthi yava. Ati raisi atorotagwa. Icio ni nthi iria itari na democracy. Ina undu tita. Ti undu wa mbere, nwa turacokeria Uhuru ngatho muno. Wanakorwo ingi turanegena, nwa iraewa, na nwa turanegena no guti undu tungika. No wiathi ucio wa kwaria, nwa turaucokeria ngatho. No lakini, vau kiama kiu kiretwa Azimio gitutwarite ti vega hata kidogo. Ni vandu danger muno varia tutwarite. Tondu ta riu ukaroria, ta riu twi twisi mundu aritayaga thirikari ana miaka 50. Mundu ugwite te Uhuru wa Kenyatta. Ta riu agati kwathiite ingi kuritaya. In fact, atigarite mieri 3. Ta roria Uhuru akiritaya. Uhuru akiritaya abati gutigira mundu munini kana mundu mukuru? Abati gutigira mundu munini, nigetha twathie agenda ta roria. Ati Uhuru akiritaya, ati atigirite mundu mukuru ona gukira ithe, varia ithe akuire ena miaka. Vau ana ni kuroria a Kenyans mageka atia. Ni ti kurega, wa mundu wonthe ena haki, na ni gitumi twerirwe. Jesu, kuma hindi iria Ngai avecanaga atongoria, gwatuikire riu andu kama kethurage. Makethurage. Riu ni gitumi uraigua twi kambeni ri, andu aitha mathure mundu munini kana mundu mukuru, no matigace gukerira. Ni tondu ni mbicite ta riu. Mundu ta riu, mundu ta William Ruto, nuonaga ekaga micemanio, ona no eke 10 muthenya umwe. Ni tondu ena energy. Na magai mau monthe mavecanitwe ni Ngai. No lakini nukwona mundu ucio ta riu acio ma general wa Azimio. Arathi mucemanio umwe, wa kairi, wa kathatu gakeragwo uria kuthiire. Na ti kwenda ni miaka. Na ucio ni wendi wa Ngai. Koguo ni ningivoa andu marorie mundu uria ungiruta Kenya kuma va kumitwara va. Na ni gitumi urona andu a Mount Kenya in history matianathura mundu wingi na vinya, toguo urona andu a Mount Kenya manyitirite mwanake ucio witagwa William Ruto. Wa kairi, tu ta riu andu a Embu tu twi andu avonoku muno. Tu tuvoaga nginya tukarira. Ta riu nuririkanaga 2013, 2017, kwina undu twaragia tukauga Uhuru ona arikia i. Tondu andu aya ni twona agenda iria matwarithitie. Ruto i nike tukamurengera. No kathie 2017 twarikia kuthurana, nivo maundu metu monthe magarurukire. Na ukinona tondu kuonekaga mundu witagwa Uhuru, wana gukethania gwake aina agenda ya gutengatenga Ruto. Na nukwona nivo maundu monthe mavitanire. Na nwana niregua vinya muno andu makiuga ati uguo Uhuru arauga niguo. Imagine ta umuthi uyu. Wirage mundu niathie akathure timu ya Azimio. Nunu ni indo irongerereka wa muthenya, wa muthenya. Nigetha Azimio yone mbia cia gwika campaign. Na ni mundu urarutwo mubuko. Riu tambira muti wa thabuni wina goro gukira kirai. Ta imagine no uraigua andu makiaria ati uvoro wa Azimio. Thamuni ciringi 250. Riu nani na uguo njokome kuma. No kirai kirauma ciringi 70. Ati na no uraigua mundu arugamite ati akiuga ati uvoro wa Azimio. Ngai, nwana nirarigwa. Umuthi uyu. Nwana kwi maundu matabatie gukorwo makiarua. Kangwire, andu acio urona magisupport William Ruto. William Ruto agenda iria enacio. Na no urauga uvoro wa gucokaniria mbia. Mbia ni cigirirwo guku nthi kwi mwananchi, mundu wa nthi. Ni tutige gwika. Ta riu kwina history turonire nene muno. Undu tutaneka ati, undu tutanona ringi. Ndikiriria. Mundu uria ni waria muno. Kwina undu turonire. William Ruto aukite nthi agekara nthi na mama mboga. Ati tungigoca thirikari ungikenda atia? Sucai ni mundu akuvaka kiratu rangi. Thirikari tungigoca ungienda atia? Koguo ena agenda. No ngiroria timu ya Azimio. Indi iria Raila aukite guku, aririe na itonga. No aigua itonga, wana ukauria no itonga, wana guti mwananchi wanathie. Ni rio ungiuga thirikari iria ni yetu atia? Iri ni thirikari ya itonga na athini. Ii, na ino mangitethia. Ta riu mundu wetagwa Kibaki atigire bikibiki akiumaga 50,000. Umuthi bikibiki ithiite 250,000. Riu tambira mwananchi, muyuthi akagia 250,000 ri, nigetha eke atia? Koguo riu ukona andu magisupport mundu witagwa William Ruto, mai na agenda nene muno, na ni marona kuringana na uguo araria, na ni meci Ruto. Hindi iria minister Ngirigaca, ni wekire maundu mengi na mega. Koguo ndeto cia gutwira, we, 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 pai na danger. Pai na ugwati. Alright. Na mwena uyu wingi, twina muthuri wingi ava, na wi mwena wa Kenya Kwanza. Ni ndu gitumite uvange kugwata mbaru munini wa Rais William Ruto gucoka utongoria wa Kenya aita rais wa gatano, mwaka uyu turi tariki 9 mweri wa 8, muthenya wa ithurano? Ni thank you, mugendi wa Mwaranderi. Na ni thank you kwi mwiroreri na muthikiriria wonthe wa gipindi giki turi. Na ni wega nondu wa muthenya wa umuthi. Gitumi kiria gitumaga bururi guonthe uthi na mbere ni gukorwa national unity is emphasized. Atia? William Ruto, ni twisi history yake. Ni turagia track record. Ni turagia mundu aumite va, akinyite va. Gitumi kiria kiratuma muno, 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 nie vakwa personally, na nireciria niguo kinya matarajio mengi muno ma mwiroreri wa Embu, vamwe na muthikiriria, ni ati mundu ucio no augire nambiriria kindu gitagwa bottom up economic model. Na ningwira muthikiriria na mwiroreri, nie ni economist by profession. Toguo riria augire bottom up economic model, ni gukorwo andu mengi matiereagwa atiriri, what are you calling economic model bottom up? Kuma va nthi tuthiite varia iguru. Toguo ni twacire aspect ya atiriri, bottom up irauga thirikari kana utongoria uria uri kuo, ugiuka kwi mwananchi uyu wa va nthi, ukimuria matanya maku ni ndui, urenda atia? Muthikiriria kana mwiroreri, mwikari wa vandu vonthe, tondu wa vandu, wa vandu, gikiro kionthe Kenya, andu mena mavatara ngurani ngurani. Ukiuga atiriri, guku gwetu turenda one, two, three. Iyo ni number one. Number two, mwarikia kuuga kiria murenda, mugicoka mugituika empowered gwika uguo. Three, mugituika accountable. Atia? In aspect, uguo mwauga ni mugwika, thirikari ni ambie vandu variku? Ni ambiririe vandu vau. Toguo, Azimio ndiri na aspect iyo. Na mundu witagwo William Ruto, ni twonete ni ukite guku Embu more than seven times. Agiuka kuria mwikari wa Embu yonthe. Ana akiuria Kenya ng'ima, nu uthiururukite bururi mugima. Akiuragia wandu, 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 sectors ngurani ngurani. May it be youth, may it be watu wa boda boda, may it be serikali mama mboga. Na nu icio ni slogan yake. Akira andu atiriri, nie ndikwenda twambiririe varia iguru, varia utongoria waturaga. Ati wa trickle down. Nimenda twambiririe vava nthi kuri wananchi. Toguo that was one of the reason iratuma ithui twigua atiriri, thirikari ino ingitonya, ikiambiriria na mundu wa va nthi, no ikorwo at least ni atutethia muno. Point number two, gitumi kingi ni gukorwo he is a young man. By virtue of age, it is biblical, it is biological, kwiragwa ukuru uricaga withi. Ta riu baba kana mundu mukuru na kana kunywa nenge binyora. Ni no ambike micemanio igana. No ambike undu ingi. Ii. But if you look at the age of Raila Odinga, it is 80 years. Ii. If you look at Martha Karua in Azimio, it is 70 years. Ungiambia gwiciria andu ama in a system, ungikorwo thirikari, andu ama ni civil servant. Thirikari ni yaugire andu ama no amathi mahuruke guserve. Ii. Toguo ni neciririe atiriri, na ni mbici iyo niyo feeling ya andu mengi muno. Ii. Gwiciria andu mama matina vinya ya guserve, ii, they are not in capacity, na ni twici history yoyo. Ii. In fact, niko turona atiriri, ii, William Samoei Ruto ari mwana wa varia nthi wa murithia wa nguku, ii, wa serikali mama mboga, mundu anarara nayo ura akigua. Ii. Na ni, it is very sorry to say. Ii. Ni neguire Mugathe aurua gipindi-ri, akiurua ta twire Mugathe we, tondu nduri wagura kindu Kenya ino. Ii. Mugate umaga ata? A single loaf of bread. Na akiuga, "It is roughly 500 shilling." Ii. Ni namakire muno. Ona muthikiri no amakire muno. Akiuga Mugathe, akiuga atiriri, mugate no umire ciringi 500. Ii. Tukambia kwiyuria, mundu uyu ungikorwo ni wici mugate no uma 500 ri, na mugate turatugara kibao, ii, ugikinya 50, riu ni urakinyia 70, ii, tuthiite va? Angikorwo ati mukinyi 500, mundu ucio ndangire? Ndangierewa. No ungikorwo nimo mari mwena wa Azimio, ii, mataratire maikia about the prices, iria irakinyiriria mundu wa vanthi, ii, nikio ithui tura support gukorwa ati mundu uyu urerewa, wanarara na yura, ii, uteci how it feels, ii, gukorwo utari, gukorwo utemuve kindu, ii, gukorwo ugikinyiririka. Nikio ithui twacire njukumu iyo ya kuga katuthi na mundu uyu, ii, wi level ino yetu, ii, uyu akavora tuthikiriria, na urakanda gukwa evo munathui. Alright. Ii, gitumi giatumire. Mugendi. Okay, sawa sawa. Mbere ya ucoketie, ngaririkania muthikiriria ati twi live Mwendani TV, twi live Facebook. Koguo no turumiririe wi wa kuria uri kuvitukirira nginya namba ya SMS, no utume kiuria giaku, no utume mawoni maku. Facebook ni irona kwina andu megana una. Gatwi Njung'wa ari muthenya wa umuthi, Jumapili ni Jumapili special ya mwanya, varia turaririria maundu mengi uteti, na muno makiria, mwena uyu twina aria maragwata mbaru muungano wa Kenya Kwanza, mwena uyu twina aria maragwata mbaru muungano wa Azimio la Umoja. Nyimbite Mugendi wa Mwarandiri, na ino ni Mwendani TV na Mwendani Radio. Gikundo kwi undu. Nikuo ngwendaga kuga atiriri, muturire wa mundu ukontrolagwo ni historia. Na gatagati ka historia iria twi nayo ya andu acio aya mararugama Martha Karua na Raila Odinga, na ngurubu ino ingi ya mundu witagwo William Ruto na Gachagua, ni historia igiri ngurani. Ndangienda gukwira atiriri, agakorwo kwi mundu wi kanyua kae murio, ni mundu witagwo Konimani. Ngurubu ino igiri, no vote kumenya ni ariku mena kanyua kae murio. Tondu tauni ta ino ya Kirimari, Konimani iria ciaturaga guku ciiyaga andu, iria nyingi ciaragia wathikiriria ukaigua kweri enyewe, utethio waku guonthe wi vandu variku? Ava. Wacokaga kumenya nduratetheka, visi yaku ithiire tene. The same way, niguo ngurubu ino ciiri ikarie, imwe yacio, na nuramenya ni iriku. Ngiendaga gukuririkania atiriri, mavinda maria Njomo atigire wathani arikia gwitwa ni mwathani, 1978, mundu uria wocire wathani etagwa Moi. Andu aria mai vo vau gatagati makiuga riri ni tu, ni ritikirue, kwa rivituki? Rivitukite. Ritiavituka. Kuvituka kwario itu riu riathiririe miaka 24. Gatagati ka miaka 24, Moi akikorwo agi spearhead utongoria very oppressive, na gikorwo i retrogressive. Yani, muguru wa ngari, kuguru kwa ngari kuthiururukaga na mbere uguo. No utongoria wa Moi ndwathiururukaga na mbere ta kuguru kwa ngari, wambiririe kuthiururuka na reverse atia? Ucio, iyo niyo retrogressive leadership. Ugituika utongoria ucio, Moi ke mwenyewe, ai varia at the top, group iria enayo ya andu aria engi wira wao, wewe unacheza na mtonyozo, nitakufyatua risasi. My friend, Mugendi. Anake amwe aria matongoretie gwika andu nai, umwe ae Ruto. Agituika secretary general wa group yetagwa Youth for KANU 1992. Riria Martha Karua na Raila Odinga na Mwai Kibaki, akina Paul Muite, Professor Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo, marwaga, mena Kiraitu Murungi, makiruirira wiyathi Kenya kwamba gukorwo kwina multi-party. Ruto ai against gukorwo kwina multi-party. YK 92 iyo atongoragia, wira uria arutaga, yavetwe assignment thiini wa Mount Kenya ntheri. Na wira wayo wa kuringa andu cuma. Na guti mundu wathaga, guti mundu wetagua kindu. Brother, wakorwo wi anti Moi kabisa, we ndurenda kwigua Moi akigwetwa thiini wa Mount Kenya. Wacemagwo utuku, brother, wavuragwa cuma weno. Ukuite kwa andu magukora rucio kirauko. Na gukiumira na gukorwo andu onthe thiini wa Mount Kenya maina guo ya kuringwa cuma. No, ni Youth for KANU 92. Itongoretue no ni William Samoei Ruto. Iyo niyo yai entry point yake ya siasa. Ati atonyire na ikuo cia andu, gwita andu. Ti kwa atonyire ati aukite kuvunjia, aliingia na njia ya kukonga watu chuma. Na riu the same person, nikio riu umunthi anake ta maraciarirwe 1992 iyo, na amwe 94 to aciarirwe, Ruto e mwambiririe gwita andu. Riu ati nuraigua ati niki ati supporter munene muno. Na nituramenya to no ukorwo kwarenda wewe cuma, aturinge guku. Nikio gitumi uraigua akiaria uguo. Gangara uyu nake urona akiaria miario uraigua akiaria. Uyu, Gangara uyu. Uyu aragurirwo aba Mountain Breeze muthenya wingi. Nuraigua? Mathe, turia ni Raila Odinga. Arabewa. Mathukagie maritwa ma andu kabisa. Ndukarie matheni wa Mwaranderi, ndugetikire andu kuri ground megwita kugu kiri andu a ngoma station. Tondu miario te uraigua ararie teka gutae na thirikari. Ũhoro wa mbere turauga atiriri, tutina uma wa gukorwo ati munini wa rais no atongoririe andu gukorwo makiringwa cuma kana kuragwa. Iyo ni 1990. No mende kwigua ciugo kuma kwi Mheshimiwa Kathangu. Ni kwagwetwo ndeto ya miaka. Gwatuika mutongoria ti Raila Odinga ni mukuru na ndai na uvoti, mai na mathakarwa wa gutongoria bururi. Koguo ngiuga atia ndeto ya miaka? Mbere ya kwaria uvoro wa Raila na miaka, maundu mairi mathatu ngwenda kuuga va. 1983, Njonjo, Charles Mugane Njonjo, ni wathitangirwe na agituika ni wendaga kugarura thirikari. Njonjo aurirue kiuria kimwe, njamba ino nini ino ithikiririe. Akinya kuria, njanji uria wa presidaga etagwa Cecil Miller. Nake uria wathitanga Njonjo etagwa Karugu. Karugu nike wa Attorney General. Njonjo akiurirue atiriri, ni wisi mundu witagwa Bruce Mackenzie? Akiuga, "I know the man." Akiurirue akuirire ku? Njonjo akiuga ndakiririkana. No Mackenzie ni murata wake. No ririkane, makorwo mai cabinet imwe na Njonjo. Njonjo akiuga ndeci. Akiurirua, "Ni wisi kundu gwitagwa Ngong Hills?" Vau nivo ndege ya Mackenzie yatumukire, aumite Uganda, na agikua. Njonjo akiuga, "Ni mbici." Ngong Hills ikoragwo i Timbuktu. It's on record. Njonjo akiuga iku Timbuktu. Tondu ni waigua araurua kiuria kia urimu. Ndukithie kuria Uhuru uria mugate umaga. Ndakirega gukwira ni 500, tondu uramuria urimu. Yes. Arauria urimu, uguo agikwira ni 500. Niguo ingi wikare ukiririritie. Vau vengi ninaigua makiuga ati Ruto ni muvoi. Let me tell you. Kuvoa mburu. And I will say here, ndoretie TV ino. Ruto, twakorirwe nawe tukithomithia ciana cietu Moi Girls Eldoret. Same class from 2008. Nie nawe. Tukithira ciana cietu. Na tugikorwo twi kuu miaka 4. Mwana wakwa na mwana wa Ruto aumite Kieni Sacred Heart, agiocwa Eldoret. Mutumia wetagwa Madam Cherabos. Nikuo nenda kunyita uguo Gikundu arauga. Madam Cherabos wakoragwo e mwarimu Kangaru, nike twethire principal Moi Eldoret Girls. Tukivewa, twavisitaga ciana wa Jumamosi, wa Jumamosi ya mwisho wa mweri. Koguo twaina visiting ithatu. Tukinerwa visiting ya kairi, mweri wa kairi, tugakoragwa tukitethia aciari aria matevotaga. Na tugitikania. Ruto ndanakinya na imwe. I want him to challenge me. He never attended one. None. Vau vengi, faru ava, ngwenda kuga ni ati aya ni mararia wega muno wa mundu makiuga bottoms up. Ko maraciarirwe igoro, na manthikiririe na TV nthikiririe, uria ndoretie, uthikiririe. Kindu gitagwa bottoms up. Ruto araukire gwoca kindu kiambirirue ni thirikari icio ikoretwo ikuo. Twae na kindu twetaga focus, district for focus development. Nuraririkana nyamu icio? Mundu uria warungamirite etagwa Simeon Nyachae. Kwambiriria niguo varia nthi, andu mauke iguru. Koguo, ino ti ndeto cia nio, ni ndeto twici. Na ni gitumi urona thiini wa manifesto ya Azimio, inyitite ndeto icio cionthe. Koguo ni tutige kuoka kwirwa ati mama mboga ama boda boda maturite kuo, na ni twici kuria turi. Nikuo ndi mucoki kiuria giaku, njoke mbire mundu wa TV amurike ava. So that we don't, tutige kuthaka na Kenya. Giki ni kirema, na aringirwe ruvingaji. 1992, tugikirithia Matiba, athingiritwe varia. Na njokerie Gikundo ngatho tondu nuraririkana history iyo. Andu aria matararirikana history, ni mathira andu kinya marima ri. Twi varia tu Matiba oka akithingirirua. Tugitia Multiparty. Atongoretue ni mundu witagwa GBM Kariuki, wacokire gutuika judge. Martha Karua. Tukirara Ruthingaci, tukithingurirwa tugiuka ava vetagwa BB. Na tukirithirwa ava na tear gas, vau back, Commercial Bank. Na Matiba augite ndakirega kwinuka. Nenukire na kiratu kimwe tondu giki naburirwe ni thigari, ngicunwa. Mundu witagwa Cyrus Jirongo ai chairman, na Ruto ai secretary wa Youth for KANU 92. Nio maturivaga guku, na maugaga wekira ciora igiri, utemwe kimwe. Kimwe. So, no tutige kwaria ta andu mauma. Ngoja. Mwire anthikiririe. Ndeitarataga andu no kwaria. Kandi nĩakwĩra mbeca ino cia COVID ma, nĩ ngũkia andũ ma. Andũ aya mamarĩkĩtwe, nĩgetha mathũkie andũ aya. Nũkũgĩa na kageci gaku. Nũkũgĩa na kageci gaku. Aria ingĩ akorwo no kwaragia. Tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere. You know, ndiaragia ndeto cia kũkũmana. Mendaga kwaria ũguo na muva nafasi. Ngauga atiriri, mundu witagwa Ruto, wana makageria kumuvaka maguta, ndakivoteka. Ruto nike muvoi muno kuringana nao. Ruto no uravoerwe mithenya iri, na mathikiririrwa nake athikiririe. Athie erwo atiriri, ati we, tondu we muthomi muno na gikanitha, ni turonire, we, twakwira no gutuika ta uria Solomoni auragire Goliathu. Na no wakirire tu, Bible, gutivo Solomoni anauraga Goliathu. Goliathu auraga, let me tell you. Muthenya uria wingi nawe agaka guquote Bible, agaquote ati Matthew chapter 17, verse 29. Guti kindu ta kiu thiini wa Bibilia. No wa marauga nike muvoi ndui. Nie kambuge, all of us twi Akristiano. Kiuria kiria mburirie ni giukuru. Ngwire u. Developed world, America, Britain. Urorie the president. Hu, ni njama nguru kwini. Ni nguru kwiwe. Ni nguru kwi Raila. Wana British monarch. Arakinyia miaka igana? Koguo, niguo nirenda kwira andu aya. Ucio ni mukuru kwi Raila. Mundu wa Britain. Johnson. Mundu ugwitwo ati Biden. Ni mukuru kwi Raila. Nie ni mugatori. Wana Malaysian Prime Minister. I know. Aya matisi lakini marenda kwithinga va. Nitukumathomithia kidogo. Tatiga nthirie. Mundu witagwa, nie, tegue uria nauga, ni mugatoreki. Mwitei muno. Mugatoreki, umunthi tutongoragua ni Pope Francis. Na kwa gutiri witei. Ai, na miaka igana? Atiga ngwire na kwira niko nitiira vo umunthi ta mugatoreki. Ngwitia ta mukristiano mugatoreki. Andu magirete ukuru wa Raila. Mararia kiria mateci. Sababu, kiria gitongoragua wega muno ni kiria gitongoragua ni andu akuru. Na ni gitumi ngwire kwirwo atiriri, kivici wana gigatwa muti, gitikiona mbere, muthuri onaga gukira. Yes. Ngina kwira uu. Tathikiriria. Mbuge uu. Varia turi umunthi, Embu ti kwiyana twigua. Tondu Ruto akwambeinite guku mai na MPs yake. MP etagwa Karemba. Na Karemba mbigue. MP etagwa Muciri, na Muciri ambigue. MP etagwa King'ang'i, King'ang'i mbigua. Mundu ugwitwa ti Njagagua. MP egana? Ana. Ana. Matura makambeinaga guku. Mundu ugwitwa ti Justin Muturi avetwe giti ni Uhuru. Kiria kiendaga gwocwa ni Boss Solei. Agakorwo nake ndarenda kwaria cia Uhuru na cia Azimio. Mundu witagwa Cecily Mutito Mbarire, nominated, aregetwe, agatuika kene kwa arariva Uhuru, na kuria araria, kiria araria ni kia Uhuru. Kura ya Uhuru nthe. Koguo matura guku, makiuga Uhuru, ninegua makiaria va. Just a minute. Ninegua makiuga va ati Uhuru ndanauka ku. Twathuranire niguo MP atuike ritho, gutu na kanyua ka Embu. Koguo matithiite kwira president thina cia Embu. Uhuru akimenya thina cia Embu ate na ndarerwa. Na aria mai kuo magenda Kareni. Mathiaga Kareni kugira 200,000 wa weekend. Niguo Uhuru oneka, nginarikia atiriri, nginarikia atiriri niguo. Na ati ko kaigua ngimuinterrupt nie, ngamuva nafasi arie kinya athirie. Mundu eragwa atavika, utavike ciaku cionthe. Niramerire u, riu twi kuo. Na twi kuo, nwe no kuria gutigarite riu, kuria gutigaru. Gutigarite Embu. Na Embu, ni tukurutira wira u. Mundu witagwa CS Peter Munya. Ngoretwo twi nake, maundu mau monthe tukiruta morimi. Mundu uria wonthe thiini wa bururi wetu wa Embu na Kenya urenda gutetheka, ati ndakae gukaiga njara kuvoa. Tondu andu aya mauga Uhuru guti wira araruta. No maratumira mbia cia thirikari magiciitaga bursary na cia CDF. Ni thirikari iramarengera. Ti cia kuma kwa ng'ina wao. Irauma kwi thirikari. True, ukweli. Ti ng'ina wao urarete mbia. Ni haki yetu. Irauma kwi. Ni haki yetu. Ni haki yenyu, lakini ti ai kuruma Uhuru. Ti ai kuruma Uhuru. Tondu muratumira mbia cia Uhuru. Kambithie riu, nenda kuthiria atiriri, kuthiria atiriri. Mere matikanegene. Umuthi, ni gaceke mere, wana mwanegena, mere, nie ninguva nafasi warie. Muthikiririe. Tigai kuma mikiva, tigai kuma mikiva. Kambuke buru, mere matige kuma mikiva. Umuthi tukire kwaria. Na nie kiria nirenda kwira andu etu a Embu, aria marathikiriria. Ruto akoretwo aking'aria miaka 4. Akirumaga Uhuru, akiugaga ke ndai thirikari iri, akia resign ta Jaramogi kana mundu wetagwa Murumbi. Murumbi, atiganirie Uhuru arute wira wake. Kana Kibaki. Varia ekarite ta nguva. Kana Kibaki ana resign. Nitukumonania guku, na nitukumonia. Tegue, ambothikiririe, ambothikiririe. Marauga mama Thuria mai vamwe. Njamba ino, nwacio irauga atiriri. Nwaigua mama Thuria mai vamwe. Riu ni marauga atiriri, ni twisi mundu uria turathura, turathura Raila, ti Martha Karua. Ko mundu umwe na ngoma. Kwani amai na ngoma. Uria mekite ii. Ngara tuthie. Thank you, mheshimiwa. Ni kurenga mundu tondu nukuthukia andu akiri kabisa. Tondu kiria mathomithitie ni maveni. Ta riu tareke nyambe mbire mundu uyu. Aririe uria andu maribagwa. Ni wisi thirikari ya Moi yathukirwe ni andu metagwa a Raila Odinga. Riria Raila Odinga okire kwambiria kugarura thirikari 1982. Ni wisi va Moi aturite mundu mwega muno. Makinyita na njama na andu a Mount Kenya. Uria makuthukia thirikari ya Moi. Riu thirikari ya Moi mundu akidefend, ikigarurwa 82. Ni akwira ana, ciana iria ciakuire. Koguo twikire Raila Odinga gutithindi andu matagakua. Wagakinya vandu no nginya andu makue. Riu Moi ni kwageragia kudefend thirikari yake, tondu mbiguire akiuga ati uria ati Ruto, ati maoragithirie andu. Maoragithirie andu, umuthi andu matirakua. Ndona andu taru kwina ngurani ya kuragithia na gwita. Taru anga ndona andu marutwo kithakari, mate, we. Tiga marie, tiga marie. Wona andu marutwo kithakari, andu makiria atandatu maititwe. Uronire muthenya wingi andu marutitwe runjire na guku Ikamba. No Ruto wikuo. Ti thirikari ya Uhuru wikuo. Na andu no maraitwa. Ati andu ni mathomithitio kura. Kangwire mundu mwa Mwaranderi, ugetikiria mundu uyu. Andu kuria ngira andu ona no marigagwo ni andu a muthemba uriku mararia. Tondu riria ambiririe kura andu mauraga gutae na thirikari. Katuge atiriri, methie maria mothe maturike mekitwe. Na nukwona ni mumanyitanite, Uhuru arengere Raila nigetha akunikire methia mariku. Uguo uraigua makigamba ukaruria guti mundu tene vu nene. Othe marite mbia cia COVID. Ni gitumi uraigua. Ta riu nthikwirie Uhuru augite ati thiku 100 IS othe ni makorwo manyitite. No akaroria andu aria maturaga mathitangitwe ni andu a mwana William Ruto, nio maturaga mathitangitwe. Ni ta kwa gutai na mundu ingi watanavitia. Kangwire. Mundu kiria kiratuma wigue twina ruo muno, aria marauga ati ciana cietu ni ikwandikwa, ingiandikwa atia thirikari igitigagirwa andu aya akuru? Nuku nuku thirikari iratigirwa andu anini, ni turangimenya andu aya anini ni makunyita andu aya anini nja. Ni niramwira atiriri, twina ruo rwingi muno rwa andu aya maretwa Azimio. Tondu mebangite, ta riu ukaroria guku marauka makaratania family wa cia andu ma igweta guku. Ta riu ngiroria mwanake wa Nyaga, no, Nyaga, Norman Nyaga, araukire akirwa ngobia, tondu mararatania ciana cia itonga. Tondu mararatania ciana cia itonga, tondu marauga atiriri, ni ciana cia athini, ni ciambiririe kugia haki, na ni ciambiririe kuonua Njira ni William Ruto, uria makuthura andu aria mavana tao, nigetha na maisha mao magacenjia. Nurona marakwa makiratanagia. Wathi kuria Meru, uraigua maragweta ndeto cia Munya, uria maranyitana njara. Koguo ni itonga irenda gutura ivaria tu, matirenda mwana wa muthini agaukirira. Koguo ni turavoa Ngai muno. Kithurano ri giki tuthiite kuthurana, andu mathinje na kaugi. Uguo ta riu turaria uvoro wa kuvoa avoi a Ngai, ukaigua andu aya makirugate makiuga ati onao ni Akathoreki. Tutirauga uguo. Turauga mundu uranyitirira. Kangwire, riria ukite ukanyita mundu wa nthi ukamutethia, waruta, ni Ngai wanyitire itemi. Ni Ngai wanyitire itemi. Tari mundu witagwa William Ruto. Na nigetha twitikie Embu nu twendete. Guku okite makiria maita mugwanja. Na guti hindi oka akarega gutiga kanyamu. Ta riu arokire varia va Kathoreki, aoka ethiria project itara nthiru, arengania milioni 5, athie Runyenje, ethira atumia, amongerera kanyamu. Ucio giti turenda. Arivagwa mucara wigana atia? Ti uvoro wa kurivwa mucara. Ti uvoro wa, ucio ni mundu wa kwirutira. Ucio endagia matumbĩ kiria, endagia matumbĩ make. Tondu uria ana thina. Ta twire atiriri, ini history miaka yonthe Raila Odinga aturite, gwi kanyamu angionania Embu na yanarenganira. Angu ta riu tondu nuretia kura i. Na ni aturaga na paybill. Ta thikiria, ta riu tuthiite gukinyia kithurano ri. Ana ti muku Embu, agaoka Embu ri, aria mathiicaga gwike, ni ayo urona va. Makathii makaria makauga ati Embu ri auga ni Azimio. Kangwire, Embu guti kiugo ta Azimio. Tu support unge mundu, na nitugacokeria JB Muturi ngatho muno. Tondu ni ma, ni ma. Aturire na William Ruto kuria mbunge, na niwisi William Ruto agenda ciake iria ekite. Koguo arathire mwena uria andu a Kenya mari. Na andu nimatigutina makimenwa ati makiragwa ati uria andu marasupport Raila Odinga. Ta riu turonire andu muthenya wingi Thika. Guku kurakuite andu makiria 4,000. Kenya ng'ima gugakua andu 4,000. Makathii magetororwa ati nigetha kuonanua andu onthe ni marasupport Raila. Andu mariu ara Meru, aya nikania kwira irakara ta merry-go-round. Andu Embu magatwarwa Meru, maratinda kuthiururukua. Kwina mbathi na marori iraruta wira wa kuthiururukia andu. Nigetha andu maticwe ati Raila ati nurasupportwa muno. Tambira mundu wa miaka 20. Angithi gwikiria mundu wa miaka 80 kura, ni akamutethia na andu. Undu wana kuthie ni thina. Mundu ucio wana ukamuroria, wana ndaukagiria kuguru akina. Wanita mundu turaga aovetwe pampers. Andu enu matige gutwira atiriri, gutwira uvoro wa Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga. Acio twina history yao. Uhuru, mama, korwo niwendete andu a Embu. Aukire avakiuga andu aitu, tunyitirire ni, tunyitirira, nikuragwo ni kimundu giki. Kimundu kiu giatire gutuika ri, akimwita muguruki, amutwarire thibitari iriku? Amutwarire, arenda gututigira mundu wa ngoma, nigetha mamukontrolage. Kangwirwa Mwaranderi, na andu a Embu megue. Ti kwa ati ae Raila urathurwa. Tondu ana mararia uguo makiugaga ati marauga ati ona Raila no arege kuthiria miaka 2, ati makinucu uthamaki. Ni nirakwira andu a Mount Kenya matikinyite vau. Na niramacokeria ngatho ni tondu wa gutua minyororo na kuonania no masupport mundu wingi ambaye utawa kuma Mount Kenya region. Ii, nitutiguthukua kiongo. Andu a Azimio ni matige kuvenia andu. Mheshimiwa Kangwire Kathangu, kwina vandu agweta Cecily Mbarire ati o nio marigiririe. Cecily Mbarire arikia kunominatwa, ni manominatirwe ni kiama kiu kia Jubilee, tondu ni wagikire campaign kabisa, na magioca kura cionthe. Ukaririkana ona mundu witagwa Rene Kivuti acindirwe ta mwana, ni uria mekite campaign. Athie averwo giti kinene muno gia chief whip. Na giti kiu nikio gikontrolaga mawira ma thirikari. Muthenya umwe agiuka akiurua ni andu a Embu atiriri, Cecily Mutitu Mbarire mwina Karemba. Vaitwa tura tunyaririkaga ni iria i. Utathicaga kuria ukauria motion. Na akwira riria thira kena twara motion kuria. Wakuria iria karira thia, ithe iria rituraga riguragwo ni kambuni imwe ya Uhuru wa Kenyatta. Avurirwa thimu akiurua muiritu wa Njagi ati niki warehe mbunge? Thina wake guothe warutirwo vau. Akithe gutua gitiri. Nake akiuga ma. Ngai witũ nĩathiĩte nĩ na wendi mwega. Tu Ngai nĩwe ũgatethia. Ũmũthĩ akiuga nĩ asupport William Ruto, tondũ nĩkũ wĩna agenda, ndena makambuni yake ma kũnyanyasa wa Kenya, tondũ makambuni mau mao mothe nĩmo manyanyasaga wa Kenya. Nĩ gĩtũmi ũrona. Ta rĩu ta ruria nyamũ ta ngasi. Yothe nĩ ya Raila Odinga. Ũmũthĩ ambatĩte nĩgetha mone mbia cia kũgũra. East Africa. Ĩĩ, nĩ rĩu nini. Angatikĩ tũraga gũragĩria. Nĩ atwarie kamotion kau, thĩna wake guothe waumire vau. Kangwire andu a Embu matingĩaregire kũthiĩ mwena wa opposition, angĩkorwo nĩ mategwo, maragerie kwĩra Uhuru, ũkaĩ. Twina ndemu cietu inya, iria watwirire, nduke na intwa na andu makwone, na ututhondekera na imwe. Ya ndamu ya mwico irathondekirwo ava, kwa Kirinyaga, nakuo kwa muratawe witagwo Waiguru. Watumwo nginya State House. Ta imagine. Na nukona ni akinyaga vau acokete. Iyo pia ni aminyararire. Ndemu ya Ni ningi vo andu a Embu ni manyitirire William Ruto na kiama kiu giake. Kabisa ni tukamurengera kura cionthe. Nigetha Kenya icenjie. Tondu no twambiririe na gwote Embu tutingi control icio ciingi. No ni turaroria na tukona uria kuthiete. Na please ni turavo andu Azimio ni matige kuvenia andu. Ni matige ati Moi ni wathukirie indo. Angikorwo kindu twambirie kuriva Moi, muno atwarire mundu kindu ukimurivaga. Kindu twambirie kuriva Moi. Mundu uyu urauga na ironda guku maguru. Mbuga ati niko mathukagia thirikari ya Moi. Ii, wa ni twisi. Iyo family history. Na uregani. Aya. Twambe tuthikiririe muthuri uyu wingi ava. Ni wega mugeni. Macokio maku. Ni kwa namaka. Namaka ni mheshimiwa. Agwete utuonie scars. Na ni twici no kora mheshimiwa guku ni kwa boda boda. Ona twi na scars tungiruta, tukethana tukiuga ni irithathi kana maundu mengi. No kora agwire na boda boda tene. Muvia ucio araria uvoro wake, wana kirikani, muvia no vunja akauga atiriri, na kimonimoni. Ki French kuga vox populi, vox Dei. Ni kuga mugambo wa andu, niguo mugambo wa Ngai. Watuke na kapointi rietu. Raila Amolo Odinga, niwe ecirie, araria uvoro wa liberation. Ni mundu just the other day, mena Miguna, na igituma Miguna as a friend, as a friend of this nation. Na activist tani. Miguna wage no andipotwo to Canada, akerwo na ndio citizenship. Raila Amolo Odinga no amende andu a Maazimio matwire atiriri, niguo Raila Amolo Odinga athie akaenjia pice mena Miguna. Na nwese constitution is very clear that is treason. Na nwese it is punishable by death. Ucio wari uge wake, I hunger for power, kana interest yake, no atu representaga. Bearing in mind ni democracy. Tondu kwari na election, iria andu mathire makithurana, Kenya ng'ima ikithurana, na structures ivo, IEBC igitangaca, uyu niwe mucindi. Uyu niguo athiaga eyapishe. Uyu tukwirwo thaa ino nuracenjirie akaruga. Ni ndui aeyapishaga na interest ciake cia gutu represent, kana a represent interest ciake. That is point number one. Point number two. Kuri andu maugaga atiriri, ningikamena mugiku wana mukundi twecaga. Ningikamena kirima wana kathumbu ndigatwa. Turauga atiriri, Raila Amolo Odinga, ni twici history yake, ni twici uria aneka, ni twici it is ethnic, ni twici a preach divisive politics. Nikio urethera atiri, ama marauga mai Azimio, but they are wrong. Look at the structure. Kisumu, ithenya ria kuvai under Azimio ni purely ODM. Why not that? Mr. Kathangu abati gukorwo agitwira atiriri, ni ri ni Jubilee iri kiria ri. Sawa sawa? Tugutwiraga atiri, structure ino ya Azimio, my friend, ni ya few people, tycoons, na maria maretwa deep state na system, maria marenda gucontrol maundu ma bururi uyu. Na nikio urethera, nake Ruto aiga varia, ni a liberator. Arenda at least andu ni makinyirirua muno, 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 muno. And I remember, there was a book that was produced in Moi, and I'll say it here. Na nathoma ibuku riauga atiriri, people, iyo ni principle number one. People must be remain poor. People must remain poor. Two, you must divide people. It is divide and rule system. That is why uraigua atiriri, Munjaruo Western no kathura ng'ania, no kathura Raila Amolo Odinga. Wana ni turocire Kalonzo, and you see, and they are saying it widely. Kalonzo nuraverwo 3 billion. That is why they are calling him a watermelon. Na guoca Martha Karua as a lady does not represent my wife, does not represent any other woman in this sovereign nation. Toguo matigatwire Martha Karua ati niwe wa mbere gwocwa atuike mutumia. No, no. That is blackmail. No amende kwira Gikundo as my friend. Ni tutige gutia tukivenaniriria. Ni twirane umwe kuri. Look at what happened just the other day. Pandemic. Ni wegwire mugendi we, wana Gikundo, wana mheshimiwa, ati andu kibao makiria 15 million within a week. 15 million. Makinyua chai na snacks only. Wana wakwa ni iria no atwende kumenya chai iyo na sausage icio na ndui ciagumaga ku. Angikorwa andu 15, andu kibao ni makana kuria 20 million ka 15 million within a week. Okay. Let us look at how prices are hiking. Don't they? These are monopolies. They want to create monopoly. No, isi ni era Gikundo muthikiriria, ni era Gikundo is not an economist. Ithui ni twisi how systems run. Ni twisi how economy runs. Ni gukorwa in East Africa, Brookside, iri ya family ya Kenyatta, iri ya Uhuru Muigai Kenyatta, niwe the leading. Niyo ira control maundu monthe in East Africa. Gikundo no korwo ateci uguo. And I teach him, ni irageria kumwira umuthi, amenye riu iria irauma ciringi 70, it is Kenyatta's family. Sawa sawa? Riu ngaci irauma 3500 ni ya Raila Amolo Odinga. These are the people maria turauga matire na interest cia andu mwananchi. Nikio turauga atiriri, tafadhali, tafadhali, Azimio. Twire undu wingi tondu twici, nyani ni wale wale, na hulka zao ni zile zile. Misitu ndio tofauti. Tiga gutinda, tuugaga wana kithoko gigekira shuti, gikaruta muting'o wa nja. Wana kavaka mbunda ituike zebra. At the end of the day, ikagamba tu twigue, ino ni mbunda, ino ti njaga micore. That is it. That is it. Mbere ya mheshimiwa acoke. Tuguthie kumeneria andu ukimeraga ati system. Just one minute. Listen, before I finish. Tiga nguve time. Ni nakuve time. Atiriri, twina Tiga kuvenia andu. Tiga kuvenia andu. Tiga kuvenia andu. Ndagika 1. Yes. Tutikavenanirie andu etu. Angikorwa mwananchi wa kawaida, wana riu twataukite guku, ni wegwire we are oppressed. Na umuthi mutu aumaga ciringi 100, riu arauma 200. These are the very same people. Na tycoon moyo maria mara control. Look at what has been happening. Toguo turauga atiriri, andu ama matiri na interest ya Mukenya wa kawaida ngorori, marenda gu control economy uria marenda for their personal interest. Thank you, Mr. Marenda gwita andu mena thina onthe. Okay, sawa, sawa. Mbere, Nenda mheshimiwa acokie. Mbere ya ucoketie, nienda kuma thaa ino, ngavecaga mundu ndagika 5 5, nikenda tukorwe na kura mbega. Aya, ruta macokio maku. Na wavo, ningwenda gucokia kiuria, kana ndeto ino yatuthurwo ni andu a Kenya Kwanza, makiaririria ndeto ya Raila kwenda kugarura thirikari na kwivitithia. Na gugikua andu aingi muno. Okay. Mbere mbere nenda kwamba kwira mwanake uria atiriri, gutie promise. Mwite muthuri. Tondu wa mundu enukite gwake baba na ciana. Thank you. Nimenda kwira nthaka ino. Mbere mbere promises ciao na group yao, gutie na imwe anavinga. Nuraririkana uvoro wa six stadiums? Nuraririkana uvoro wa laptop? Nuraririkana uvoro wa six digit economy? Nuraririkana mundu ucio na vau kabere avithia kanitha, thaa ino aturaga athiite kanitha ari kuruta mbia, no ndanatuma kanitha ya Kiambaa. Church. Why don't we listen, bwana? Tigai tuthikiririe. Ndanatuma kanitha ya Kiambaa, tutianaigua athiite kuthondeka harambee ya kanitha iyo. Na i gwake, na ni wisi uria mekire. Koguo na njira imwe kana ingi ni ageria kuuga atiriri, promises cia mundu ucio ciothe ni fake. Aya, tucoke riu varia vengi wagweta. Nyenda gukwira atiriri. Indi iyo urauga Raila uramu associate na 1982. Kindu kia mbere, nwamba kwivenga tondu kwathiiwe igoti-ri, ni watuikire exonerated. Koguo we wi u, agikorwo igoti, na nginya igoti inene riaugire ndahusika, we wi u, niguo uge no ahusikaga. We kwa munene gukira majaji mu mai kuo, ma chief justice, all the administration of justice. Administration of justice of the time yaugire ndai na undu uriku kana uriku aneka uravuthira na ndeto iriku. Uria ekire kwathitangirwo tondu ta riu ningikunyitithia, ngwigiririte keng'anyo ngina we mwii. Ukinavurwa mutungi, wathii igoti-ri, ucire nginya woneke ndwi mwii, ukinarekua ni igoti. Warekua ni igoti, uma ni ati ndwi mwii. No tu tugatura, raia gaturaga yugaga, wanyitirwe wi mwii, koguo we witagwa mwii na ndeto iriku? No ndwai mwii. Ta riu toguo vana metho maku vana mundu wa Kabaki, uguo maroneka matunivite. No mbuge we mundu wa Kabaki. Nona? That is personal vendetta. No ti personal vendetta. Kwa ingi turaria. No ngwigirire kigenyo. Tiaba kuthukaniria ritwa. Kwa ingi turaria. Twarie raini rimwe ya. Kwa ingi niagerie Twarie raini rimwe ya siasa. Mugendi, ni example ni amba. Embassy ni mugonoku. Embassy ni mugonoku. No ngakwenda kumwigirira kigenyo. Ngakwenda kumwigirira kigenyo. No ni mwigirire. Nona, na andu monete kwaigua na tiguo. Riu ĩ, vau ni nacokia, tiguo? Vau vengi, ni mendaga gukwira uvoro wa kwivitithia. Na ndagika 2. Kwivitithia kuo ni ukivitithia, na aria mevitithagia mundu ucio ni mawakiri manene muno ma bururi wa Kenya. Ni andu meci mawatho na manathondeka mawatho. Na we ti kwa we wakiri. Nwegua? Na angikorwo o maugire kuringana na gatiba. Listen, bwana. Tuthikiririe. Maugire kuringana na gatiba. Ati the power belong to the people. Na magitumira section iria yaragia uhoro wa Constituent Assembly na decisions cia Constituent Assembly, iria yo ni defined by the United Nations laws, iria ikoragwo ikiuga in case ta riu kungituika bururi ni wagia anarchy ta Sudan North uria bana thaa ino, people can form a constituent assembly. Na imwe yanengeka nginya bururi wa Venezuela. Na President Nicolas Maduro athara miaka 4 with a constituent assembly, atagutumira ndui, atagutumira parliament. Iria yo yakoragwo yanda mundu etagwo Juan Guaido. That is recent history. Kuu ni menda gukwira atiriri kijana, uhoro wa kwibitithua, it is in the constitution, na nikio gitumi atangianyitikire, because the people who led that thing ni andu athomu, they are constitutional lawyers, akina James Aggrey Orengo, TJ Kajwang', my friend, acio mathomete sheria gukira we na itura rianyu. Thank you. Aya. Mbuge atiriri, thiini cucu akimbariria, my grandmother, na Ngai amuige wega, muciara baba. Ambire atiri, ambitaga Njiru. Akambira, Njiru, thiini wa bururi kwi andu atano. Andu egana? Atano. Kwi kithao, kwi kiugu, kwi kirimu, kwi kiaa, na kwi mugwi. Andu acio onthe maturanagia nthi ino. Na gutiri acio ugatura nao. Na we nao, witikire, wi nthi ino. Now, mundu uteci history ya Kenya, and I will tell you, muthenya Ruto okire Embu, kuria kwa Jeremia Nyaga, augire ni mathie kuthoma history. Na atuika president no kuvinga maundu ma art. Iria twathomire university, ni nathomire art. Na ni itumaga menya nyumite ku, ni ku, nthiite ku. Now, mundu uyu aratutheneria methali ino ati ni economist. Ni okay. No akiaga economist, there is a unit ithomagwa thiini wa economics itagwa history. Na ni agukuririkania umite ku, uthiite ku. Maundu mairi araria va kuthana TV ri. Mundu witagwa Raila Amolo Odinga akinyitwa 82, manyitirwe vamwe na mundu witagwa Wetangula. Makiragwa onthe ni maragarura thirikari. Na mathie, Wetangula akirekua, na Wetangula akinacoka mbari ya ku defend the Kenya Air Force Boys, aria manyitirwe. You may not know. Wetangula akiaga wakiri wa andu ariku acio. No kavinda kau i, what was happening in Kenya? Moi avirite kuvira andu kuvira. Na no akinya gukiaumire mundu wa kuga no uravitia. Aya, ti onu Ruto ni naked. O marathiururuka makiuga Ruto no amwikiri nguo wega. Ankwe, ni mere na munoti. Tariki 8 mweri wa 7, 2008. Na TV ri. Tariki 8 mweri wa 7, 2008. Kathangu uyu wi ava. Na arimi a manjani a Embu, arimi a manjani a Nyeri, na arimi a manjani a Murang'a, twathiire Kilimo House, 7th floor, kuona William Samoei Ruto, tukimwira KTDA ni yae andu kabisa. Na agitwira no gututethia. Agioca ndeke athiire kaunti ithatu, averwe 300 million ni andu athatu. Omanga, Fred Omanga, mundu witagwa Tiambati, mundu witagwa Kanyago, makimuva milioni 300, akinatiganiria arimi. Nikio mundu urauga no gutethia. Na kiu nakwira niraria TV ri, mburue igoti ri, nguve maratathi, which I have. Ucio niko urakwira no gutethia na atethia arimi. Mundu uria urakuthoga niko gutethia murimi. Maundu maria Munya arekire, aramekire 1 month, 1 year, 6 months. Na andu maturite kuo, no ni marauga magatethia arimi. Ti tuthenua ringi, let me tell you, no amurumi Azimio, ni naigua kiukundu werwe nevu na nera rio. Mere ino ni cietu. Ndithaga kindu gitagwa, nimaga kindu gitagwa kaua, ngarima manjani, ngarima magembe, ni na ng'ombe. Aya akorwo ni iguta cia gwetagirira kwara njara, mai na thina, magakua mai athini. Tuge turauga atiriri, ta riu riria maguka kuga, amba uthikiririe, riria maguka kuga atiriri, amba uthikiririe, no kwaria, riria maguka kuga ati Uhuru nikio ureciria uria riria rikauma, Mai ku kumaretere Christmas. And I tell you, macoka mauga ati tutiraria uvoro wa Azimio. Ndumere kiria mbikirite. Ngothi iyo mbikirite etagwa Jubilee. Na Jubilee, munene wetu etagwa Azimio. Na tiko turongana. Kuria mbiti ni gukua kithumu mucee. Nie ni kwa Azimio, kwa Raila. Na ni ndwira Raila na Martha Karua to the bitter end. Na kiria umunthi mura enjoy, mura enjoy kiria kionthe gi guku nondu wa mundu witagwa Martha Karua, Raila Amolo Odinga. True. Aya ni mauga ati uvoro wa ati atumia, ati ti muka wake. Ndakiaga mukaguo. Martha Karua is far much above there. Martha Karua arenda kuona Kenya ni amarira. Yes. Kumarira ni gitumi na ni ma challenge rava. Thiini wa Azimio, guti mundu wikuo urasapota Raila uteci nindi wakavewa. Egue. Kwao. Kenya ni yathira. Ngithiange vau niguo tukumithira ngi tumithike. Ndauga atiriri, mundu witagwa, listen. Mundu witagwa Njambi ya Mombasa, Joho. Niko ukorwa e minister wa lands. Martha Karua, deputy president, at the same time, minister for justice. Mundu witagwa Peter Munya, minister for agriculture. Ni turegucana ngwe? Aya maigite andu varia, ni gitumi umunthi uraigua Kabogo na mundu witagwa Kuria matirathii micemanio ya Kenya Kwanza. Na Kenya Kwanza, matithiicaga kanitha, tiko marauga tu tutithiicaga kanitha. Na nie umunthi batiri wakwa ni wici turai nawe, na nie wana ruciu turi nawe. Aya nio mathiicaga kanitha. Kangwire, matukaniritwe. Ndikwirire uvoro wa Solomoni ati akiuraga Goliathi. Kwi mutumia uramavoagira. Akimavoera arauga atiriri, na mimi kama mtu wa Kenya kwisha. You know, that is a prophecy. Ati aya ni macaria kuria makaumirira. Na nie niramera u, meterere tariki 14, kura tugakorwo turi arikiu gutara. Na ni gitumire regulatory auga atiriri, mundu uria wikaraga vakuvi na Sugoi, mateme miti yonthe. Tondu mundu wa mbere gwicuria akorwo e Ruto. Tondu maturite miaka 4 guku makithiururuka kuriungariunga, makivenagia andu. Ni negua ria kuugaga uvoro akauga ati ni ngwetire Mheshimiwa Wambarire. The thing is this, niraria mburu ndagucokera, ngauga MP cia Embu, and to hell with them. Andu acio nio matumite Uhuru arega guka guku. Ni wariririe uvoro wa ndamu na guku. Kwa Uhuru akathie kundu atagwitwa, kwa Uhuru akathie kundu akurumwa. Ni gitumi uronire, tondu kuria ni gwatigite Waiguru mekara varia, akirite, akiuga ari na Uhuru. Uhuru athira the good days. Ko Muthomi Njuki akara varia, akathira good days ko. Guku, kuma handshake ya tariki 9 mweri wa 3. Andu onthe ni mathiire, tondu mendaga Kenya twikare tukiuraganaga. Aya ni andu enu thakame itike. Uhuru makethanie na mundu witagwa Raila, niguo masolve problem iria ciai kuo. Kavinda kau Kenya engaanie. Na ngwire, mundu witagwa, niguo handshake yuke. They may not know. Handshake igiuka, ni Uhuru atumite. Maina mundu witagwa Tunju, magituma mundu witagwa Wamalwa. Makimutuma Western. Ngari ina bendera ikiribwa na mathiga. Agicoka akinamwira, "Kuu guti kibua. Gwatuika njoke Central." Tondu Central niyo yau ya Uhuru. So, niguo ngwenda kuthithia va. Thirie mbugi atiriri. Nivo Uhuru aukire akiona, ti kwa Ruto kwi vandu akiamenyekire ni international world. Mundu uria ugikumurima umunthi, nundu wa thina cia Kenya, aki His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta. Na Uhuru akiona na akinyithia, akithie, no ririkane undu andu amataragia. Ruto mwenyewe akauga, Raila ni waukite kumona Ngeretha. Niguo tukethanie. Tondu Raila ai mwonu thina ya Kenya. Akithie kwona Ruto. Ruto akirega. Tondu Ruto endaga mbara. Ekare mbara ri, niguo Kenya ikare uguo, akathana. Matikavota. Na ni tukorwo tukimonia, na ni tukite. Tutigaritie kaunti ithatu ntheri. Ithatu. Tukina mavata. Alright. Yatigara Kirinyaga, Embu, na pocket cia va, Tharaka Nithi. Alright, sawa sawa. Gangara ugicokia, kwina ndeto ino ikoretwe ikiaririrua muno. Na mbere ya tuthiite na mbere, ngaririkania muthikiriria twi live imwe kwa imwe Mwendani TV, twi live Facebook, twi live Mwendani FM, na twina team ya Kenya Kwanza, twina team ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, tukiaria uteti, tukienda kumenya ni mwena uriku ukareta uthii wa na mbere Kenya, ni mwena uriku we wita mwikia wa kura ubatie gukorwo ugikiria kura ya kinya tariki 9 mweri wa 8. Wamuri ni waku, no ati kageci gaka ni gatwina rwario. Na tugaga tha muvango uri wa Njung'wa ri ni vitina kando, kivoto mwanya, na tutiaragia itaimbarie, na tutiaragia ndeto cia ngungo. Ugicokia, kwina ndeto ikoretwo ikiaririrua muno igie uria thiini wa manifesto ya Raila Odinga, akauga akavota kuriva uvoro wa mbere kithomo kuma kionthe, kuma primary, secondary na university. Nirenda mawoni maku megie ndeto iyo. Na ngiri ino ithathatu kuratuika ikavecagwa micii iria ina thina. Thank you, wa Mwarandiri. Mbere ya ngacokia kiu, ni nyamba tondu mundu gwitwo ti Gikundo na andu a Azimio, kiria mathomithitio muno ni matheni. Ni mendaga kwamba gucokia vare vuva, vai vandu Raila no agaruraga thirikari, na ni na uira, tondu avuta maundu mau monthe na uchunguzi wathira, gwitia gwake, arutire ibuku ritagwo Irikima. Na andu mathi mari ngugu, agitia uria agaruraga thirikari. Na ndauga andu acio makuire, makuire makariuka atia? Na anake aria etu mai aite a Air Force. Nao aria mavutirwo wira matonaga wira nginyagia umuthi, mekiru aria mwana ukathi kuria wira kundu ekaga ati. Koguo ndakauge thirikari ndagaruraga, no agaruraga. No tondu wa ujanja wake, ni wetetere, na gicoka kioneka ingi aya mwana wa muthamaki wa Odinga ingi. Niwegua? No niweteire muno. After thiku icio akiruta ibuku ritagwo Irikima. Uthii uri ngugu, nigetha umenye uria ekaga ati. Vau vengi, niwaria uvoro ati wa kanitha yavivirue Kiambaa. Makienda kuthukiria William Ruto. Ta kiaike wavivirie kanitha. Makiuga ati ni mutimu kanitha nyingi muno, na guku Embu nio ndatuma. Anegua andu a Kiambaa makiraramika. Mundu wa Embu nikio araramika ni uvoro wa Kiambaa. Kiambaa andu wanegua magituika mativakuvoera. Acio matianaramika ati mundu uria wi Embu nikio uturaga araramikaga, akiugaga ati kwina kanitha yathithio Kiambaa. Ukamuria Kiambaa wana ndece niku? Ni tukutuku iria makoragwo nacio. Koguo ni matikuthukiria mwanake gwitwo William Ruto. Vau vengi, ni negua ati erwa, ati uria atangitethia, ati uria mheshimiwa Kathangu, uria matura ngorovari. Ni acokere history. Kibaki arikia gutonya, mundu uria waverwe minister ya ngirigaca ni mundu witagwo William Ruto. Akinavutwa ni kuya mbembe. Thikiriria, kuya mbembe ndui. Tangwire, fertilizer ethire kiumaga vakuvi 4,000. Akimikurukia fertilizer, igituika irauma 1,100. Tangwire, agiuka kuthegutua. Ni akwira andu marimite mbembe nginya niko cioragira guku nthi. Itonga iria ciaturite irutite mbembe na guku cia ikiendagia guku nigetha cie bururi. Nio mamuthierere, makinatuikanga ni waya, makimuvuta. Kuma hindi iyo, urimi wetu wa Kenya ndwanathi wega. Koguo track record ya William Ruto ivo. Ngirigaca nginya umuthi kamaturaga mariraga, makiuragia kukoneka mundu wingi ta uriku ucio. Undu wa kairi, kwina ndeto marauga ati cia 6,000 iria ikathecagwo andu. Mau ni matheni. Nginyagia umuthi, 2,000. Andu nao maturaga maura, ni mbu nebenya. Ongi akuru maturaga manikitwo na abari wari. 2,000 icio, aria mandikirwo gatuika nuguciona, mundu aigagwa kuma kirako nginya thaa 11, nirio ukathwa na mathecagwo nuthu mukenuka. Koguo mundu wa kuma Kiambere agigatuika nukugia 2,000, akorwo wa mutumiru transport ikathira, na andu aya matiretikira kwaria uria thirikari ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta inyariritie andu. Wona eheshimiwa a guku maikirie njara, tondu ona magerie guthii gutwara agenda. Kwanja turayega muno, turana mundu tagwa JB Muturi. Agendaga makathi magatwara agenda vaindwire muthamaki uria kurathie. Nirakwira wana wageria gutwara maundu ma Embu ni ta kwa mathingi. Nitu tutimenya ni rumena rwa andu. Akinyirie varia ithe wake. Auka guku Embu. Agakinya varia akauria andu, "Andu a Embu, mutura horere na mutigire." Avuta kurwira wiathi na tukimurengera wiathi, ni guka kunyarara andu, akimoragia andu a Embu. Muturaga waria na mutigire, vau nivo muvici, nake arakinyiria andu a Embu. Koguo tu turauga atiriri, ambunge etu, uguo metengire, tondu guti vindi ungikorwo uratinda kwa mundu, nwakwa arakuruma gukunyarara. Wa kairi, Agenda icio arauga iravitukire cia majani chai. Ambunge yetu kwanja mundu witagwa Karemba na Cecily Mbarire. Wira uria mararutire varia parliament wa kuvurana na andu acio mataikuni maturite marugamirite majani, mavurana matwarana motion. Ta mheshimiwa Kathango, ke ae mbunge nigetha atware motion. Nginyagia Munya ayuka, arauka na mawatho maria mavitukitue ni ma MP metu, magitetera majani. Riu niu niregua ngimaka muno andu aya Azimio. Ni ndiramenya ni atia. Wa kairi, kwi mundu auga ati mundu gwitwa Gikundu ati ni muthomu muno, ati ni muthomu watho, ati kwivitithua, ati kwa Raila Amolo Odinga ati kwina watho ta ucio. Tutwisi gatiba iria nguru, na gatiba ino twina twavitukire 2010. Ukamama, ugakutheka wi, tondu wathinga andu nae muno. Ukamama wicirie uria thirikari ingigarurwa. Ubati gutuirwa gukua, tondu kuu ni kuragithia andu. Uguo twarikirie kumenya, uyu wae muvango wa Uhuru wa Kenyatta erite Raila, ni athie avitithue, guti muthigari wonire kuu, athie avitithue, nigetha one njira ya kuthie gutenga mundu witagwa William Ruto. Uguo ya agenda ya Uhuru Kenyatta, na mathina mama monthe, Uhuru ni wonire William Ruto ai varia. Uhuru ni wonire William Ruto ai varia. Ndangireka mbeca cia Kenya irike. Akiona mundu uria angioca, nigetha mubaki avote kuria mbeca cia Kenya na kuthukangia Kenya. No ucire mundu gwitwa Raila Amolo Odinga. Na akimwiragira giti uria akamurengera giti. Riu nigetha avote kuvura Kenya. Nirakwira Kenya varia iri, ta maka cumbi itanavanda. Cumbi ndanavanda, riu ni kavinda turonire cumbi ivandite kuma gwi ciringi 5, igauka ciringi 30. Ni ya magandi. Ta maka, kindu turenja nthi, ona ti kindu kireka ati. Kibiriti, umuthi uyu, nigetha andu aya mone mbeca cia kuthie makivenagiriria andu makiguraga nacio. Kibiriti, kiria turakiumaga thumuni, umuthi kirauma ciringi 10. Umuthi ni nirona atumia maguta ma kuria. Andu ruka maragura giciko kimwe vandu va gukaranga, ukathie thaburia ukamivaka maguta monthe, ukavaka guku mwena, ugacoka ugatinangia tutunguru, ni thina uria wivo. Ni niregua andu a Azimio makiaria ni mwathani. Nkarigwa ni mwathani kamaturaga Kenya. Na thina ucio guothe urethetwo ni deputy president. Deputy president. Anga matia mwe. Ai, thirikari ri. Anga matia mamu ya wewe ndeka cia kwaga ndwaririe. Aya, ndagika 1. Ni kuinga, ni kumengatire William Ruto, tondu moni ucio oneke muteteri wa munyonge, muteteri wa muthini. Riu mageka ati, kiuria kiu kingi ukumburitie. Ukumburitie, ta ndirikania ukumburitie uvoro? Niakuritie uvoro wa kithomo. Mwena wa Azimio augite nugukorwa ukiriva kithomo. Kangwire. Kionthe nginya university. Kangwire. Ava nuria wonaga nguku ikitheneriwa mbembe kuru, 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 kuminjirua. Ucio ti undu ungivoteka, tondu Kibaki niki wagerageretie, akauga nukumarutira nuthu, akauga ingi ni ta thiri, akamarutira nuthu, akamarivira icio ciingi. Na uguo Kibaki athegutire, uvoro ucio waukire ukinakua. Riu na aria mauragire agenda iyo ya Kibaki, no mayuthamakire. Ati na no magurengera, mangiruta mbia icio ku? Kuu ni matigutinda makiveneria Mukenya. Gatumenye Mukenya, mundu ungi okwa Kenya ino wina agenda ya mundu wa nthi ni mundu witagwa William Ruto. Nake riu nukwona avitirirue, mbeca cietu irarutwo treasury igiuka kugura andu, no gutina thina. Ngai aevo. Na tondu William Ruto, tu ni turaturie maru, na ngacokeria andu a kanitha ngatho muno, tondu kanitha mararia, maravoa wa muthenya wa muthenya, na marageria matirethitha kwira andu tondu makaurua kiuria ni mwathani, mumwarikire bururi uvitana wiku. Undu wa kairi, mundu wana tondu weragwa ni ta muvoi ngoma. Ma uguo aukire akina kethia Uhuru wa Kenyatta. Nitiamenya Uhuru Kenyatta ni ta ndwe, maendeleo monthe matwarirwe Nyanza. Tu twasapotete, tweritwe ni tumire nthuraku, nthuraku. Ta maka guku guti kindu kivo, na thii na Nyanza, kuthondeketwe international airport, kwathondekwa maundu manene, kinya kundu gwa kuthii cia kumama ati araira mamamaga itonga ciothe cia kuria, ati kundu makamamaga mathondekeretwe. Na tu nikuo turanyamara. Na ithuĩ tu nitutaumire kunyitirira mundu uyu agitwira andu aitu ni nguragwo. Ni nigua andu aya makiaria ati wa Azimio na Jubilee. Kwanja ni ndirona kindu gitune Jubilee ni ngona danger, thakame. Tondu wathii ava thibitari, guti nginya ndawa, guti, ui, Ngai. Ndagika ciaku ni ciathira. Ndigana nawe mwana. Uyu wingi nake, kiuria no wa kiu na maundu megie kithomo. Agenda ino ya kithomo, na muno makiria, agenda ino ya ciringi 6,000 iria mwena wa Azimio augite ni magukorwo makiva family iria itevotete. Undu ucio no uvotekeke. Na ndeto ya kithomo, ni maugite ni magukorwo makithomithia mundu guonthe kuma kirathi kia, kuma nursery, kana kuma primary, secondary na university. Mawoni maku ni mariku? Thank you, Mugendi. Mbere nyambiriria Na gucite kindu kimwe ya kuga muthikiriria, mweroreri, turi ava, nirecia twi gentlemen, turi arata, nikio tukiri ava tutethie muthikiriria na mweroreri. Tugu riria tura discuss maundu metu monthe, tutige kwa twi itawa ata vendetta, kana personal vendetta. Ukethira Gikundo no kwenda gwataka at personal level, kethira mheshimiwa no kwenda gwataka gutu intimidate, akiuga turi andu anini, turi andu anini. Ni tuge wana ukorwo uri sawa ithi. No, wi kaundu ngumera. Ati wana giting'i kana muti mugogo ungikwiria rero na ugekara miaka 1000, ndugatuika king'ang'i. Angikorwo andu ari na content at some basic principle ya maundu ma muturire, wana ungigakura na andu anagia na undu ucio, then gutiri ndi ugakorwo wina knowledge. Toguo ningwenda kumavoya atiriri, riria tura discuss, let us not be personal. Watuoka riu point yaku. Ni agiri kuga atiriri, no aurie kiuria kiega muno. Na nimenda practically kuga maundu mau Azimio irauga, it is a no. Practically, wana mundu wa ngoma, wana mundu utanakinya kirathi-ini, ni wici mau ti maundu mangivotekeka. Reason being, ni cite, when Martin Luther King got in the office, athire varia White House akiandika, "The buck stops here." Uguo ni kuga atiriri, ati murigo guonthe Martin Luther King ndanaga president. Urungamiririte. Ndanaga muthamaki, please. Sorry. Don't mislead the people. That's a common statement. Atiriaga president. Yanandikwa in White House. "The buck stops here." Kwirwo atiriri, maundu mau mengi monthe na kuu nja, murigo wi va? Ni turonire muthenya uria wingi, Uhuru Muigai Kenyatta ari president wa bururi uyu, akirungama akiuga, "Hawa watu wanaiba bilioni 2." What are you telling general public? Urera mwiroreri, urera Mukenya wa kawaida, uria mutura 200 atia? Ati hawa watu wanaiba bilioni 2. No ako turauria atiriri, ni uriku ubatie gukorwa ni uroce kinya riu ria kwensure bilioni 2 itirairwa? I will cite an example. PLO Lumumba, ni werirwe riu o integrity na andu na andu akive obici iyo. But ndanekara, niki? Auga atiriri, these people, corrupt people, no nginya they must be brought to books because there is a rule of law. Na no undu wa chapter 6, ira igo integrity issues. Nigetha guo, angikorwo niwonekana nurite mbia cia muingi, we wacire kinya uria yagirwe kiwatho. Ni mugendi wa Mwaranderi, wana Gikundo, wana mheshimiwa va. Ni andu megana wiguite Kenya mathitangitwe na uvoro wa kuria mbia cia muingi, na magikwa ni mwacirwe ikinya ria gisheria, na magituirwa ni andu megana. Tugu turauga atiriri, Uhuru Muigai Kenyatta, angikorwo mwena Raila uguo, in your system, you are failure. Tondu the moment mutura 200 ukinambira kuri mundu somewhere, we uraya 2 billion a day, then mau ni maundu matangithikiririka ni mundu wa kawaida. Tugu ni ageri kumera atiriri, ucio mbere undu uria murauga ndungivotekeka. Point number 2, mbia cia ukuru, and that's what my friend has been saying, Akangara here. Cucu nugwataga mbia cia ukuru, na mekaraga kwambia mieri 4 magikagwata. Na wethagire ndira nyingi ni ciandire. Angikorwo ni mara strain kuveca na 2000 kuri andu akuru, just a very small fraction, then how practical will it be ati kuri mundu wingi mukinyiriku, kuri mundu mukuru ugakanda gukwa nuranengerwa 6000 a month? It is not possible. Why? Bearing in mind, Kenya is at now, debt iria nayo ni 11 trillion. Angikorwo tutingikanda kuriva ndeni iyo twi nayo Kenya, then no atwende atiri, andu ama ma Azimio ana magitwiragira maundu, matwire atiriri, mbeca icio cia 6000 ikauma ku? Angikorwo ithuene China irauga, "Ni tugwa support, ni tugwa SGR," and they are controlling everything. That's what they have done in Europe. That's what they are doing in most countries in Africa. Tondu nwako turakova wa muthenya, wa muthenya, wa muthenya, wa muthenya. Na ithui ni turemetwo ni kuriva ndeni iyo. Toguo the moment Azimio iratwira atiriri, tukagwataga 6000, mugendi wa Mwaranderi, muthikiririe na mwiroreri, it is not possible. Mau ni maveni, maveni cararuku. Kana mundu wonthe ni wici uguo. Okay. Yes. Ndagika ciaku ni ciathira. Tugicoka mwena uyu wingi wa mheshimiwa nukwendaga gucokia. Ni ngukuva ndagika ciaku 5 ucokie. Na ni kenda riu tucoke twariririe uteti wa kaunti yetu ya Embu. Thank you muno. Ni wega uguo turaria va. Na nie mbuge kwi andu akwa va metagwa andu a Kenya Kwanza. Mundu ateci history ya bururi, ma nugukorwo agikira andu marimari. Mbere, Kwi gutinda mukiuga Uhuru no atuma indo ithie iguru. Manthikiririe, na mauma vamere ya aruna ao. Indo igecaga goro, tondu MP aria mathondeka mawatho mai toro. Uhuru wira wake ni gwikira ndui kirore. Na ni mathe mifano iri. Wa mbere, MP aria marathigire mbunge kiumia kithiru, marathigire magwithia thogora wa gas. Macoka mavitukia biri ikovwe makiria. Kuma trilioni cia gweta, ciakinya trilioni 10. Na nio maravitukirie. Ti Uhuru. Uhuru anangoja kuweka kidole. MP mathie mavitukia kuongerera. Akorwo wathurire kionje mbunge, ni gigwikira kinya mukanda ucurue. That is one. Number two, maoka maria uvoro wa gukorwa billion kana ciringi milioni, ti milioni, 3,000 itikavoteka. Ni mwire, anthikiririe wega, na manthikiririe iri. Muthenya wa Jumatatu, Jumapili ta riu, narere Kisumu, Jumapili nthiru, narere Kisumu. Tuthiite kuo na mundu witagwa Peter Munya. Tuthiite kwa Raila. Of course, kwa Raila. Tuthiite kuo niguo twaririe arimi a igwa. Nie ngoretwo ni task force ya kaua, ni chairman na task force ya igwa. Tondu cukari iria irauka guku, MP maretikira onio cartels. Na twathie kuo, twathirira arimi a igwa Nyanza na kundu gugwitwa ati Western. 500 million. Milioni 500. Niguo mambiririe kuthondeka iganda ciao. Ciringi 6,000 ni kanyamu kanini muno. Sababu, na niguo ngwenda mathikiririe aya. Ni maria uvoro wa kwiwa bilioni 2 wa muthenya. Ko wariganirwa Kimarel Arror Dam. Tugituika ni kwaura bilioni 21. Chairman wenyu ucio muraririria ava agioka akiuga ti 21, ciurite mugwanja. Mangĩathitangirwe. Gugicoka kwathie mbere, gwatuika atiriri, Uhuru atwira, auga indo iria ciathiite kuthondekera andu mai i mifukori ya munini wake bilioni 3. Icio ni ciarauka mukiuga no urathira round. Na ngwire, akithiraga round, avecanaga milioni 3, agetia 2, agatiga 1, atigaga andu makirwaga. Vau nga muthenya ucio gukambita. Njoke mbuge uu, undu mataregua. Varia turi, guku Embu turi, Uhuru gutiigua areka kuringana na mwe. Araukire arenganira guku, na twai na mundu witagwa Anne Nyaga, CAS Anne Nyaga. Varia vetagwa ina. Aretete milioni 48 cia andu metagwa Muguka. Niguo makorwo makiruta wira kuria mundu aumite, no ndakienda kuuga uguo. Mburu ndugatuike nyaga, nyaga ni nyamu nthuku, nieregaga, itivotaga kumbuka. Tiga gutuika tayo, tondu ni thithaba. Riria ukavea mafuta ma vuva, nirio ukamithie ithenya. Njoke mbuge atiriri, mere mathikiririe aba. Ni matige kunegena. Mathikiririe ni mere atiriri. Varia turi umuthi, na mwauma studio ino, muthie murorie history. Ruto nike wai kamwana karia kanini muno gatonyaga thiini wa cabinet gatumitwe ni Moi. Moi arakuire atakwenda kumwona. Moi akutaga kumwona. Uria gitumi ni ndi? Endaga irimu. Nginya kimba giake Moi aigwete na gakero. Endaga irimu. Ii, ni sawa. Tathikiririe, Moi ndendaga kumwona. Na ai varia. Tondu kathingite Moi, niko kaire nguku iria ya gold. Akorwo ndwici. Twauma vau. Auka atonywa thirikari iri, iyo kugaga ya ngirigaca. Na ni ngwire iyo. Na kwira agitonywa ngirigaca ri, akivutwa na akithitangwa. Avesa na mbia, auma. Indi iyo ni Kibaki na Arega Raila. Kuovwa. Ii, ndovwa. Na ni nginya Raila mathanaga. Ona korwo na cira bana ndwi move. Riu kuma vau, auka atonya manyitana na Uhuru. Uhuru amwingata. Uyu engatwa ni Moi, engatwa ni Kibaki, engatwa ni Uhuru. Kaitonga ciendaga mundu mugi. Mutiendaga mundu mugi. Amba uthikiririe mburu. Mendaga irimu matirumagirite. Ndutigenegene. Koni mani ikoragwo i mboge muno. Thikiririe, thikiririe. Niguo ukorwo wi mundu wa kuvika kuma umuthi gangara twauma va. Kiria mukoretwo mukiaria, muraririria mundu muvakite maguta, kangwire, Mwana wa Kathaka kindu gitagwo Kenya, riu thaa ino twina rugano rwa mundu wa wonthe. Nä tarathikĩrĩria, ningĩ na ngũthikĩrĩria. Ĩĩ, na ndagĩka ĩmwe nĩyo ngwenda kũthiria. Njoke nĩ mwĩre atĩrĩrĩ ũyũ, ũrĩa mateci. Mũndũ wetagwa Mwariama, fighter wa Mau Mau, akĩrũĩra wĩyathi. Maugaga wĩyathi na ithaka. Wĩyathi na ndwĩ? Na ithaka. Na maumĩra, maokire, makĩthĩra mwe njamba cia na kũrĩa. Ndikwenda kũrete thĩna ava. Magĩtuĩka o nĩo maĩ kuo mbere. Na ngwĩre ũ. Ĩĩ. Mbĩtagwa Njirũ. Na njokere, mbĩtagwa Njirũ. Baba wakwa, tondũ nĩ mbiguire akĩenda kwaria ũndũ. Baba wakwa akuire aina rithathi kũgũrũ. Athiĩ kũndũ gwĩtagwa Manyani, anyitwa, atigire ciana ithatũ. Mwana wake wa mbere etagwa Njũĩ, wa kaĩrĩ etagwa Njirũ, wa kathatũ etagwa Njerũ, ũrĩa mwĩtagwa Mũtumici. Akiuma, ethire mwana ũmwe, aĩrĩ maya athiĩ u. Niĩ naciarirwe gũcokia mwana wakuĩte. Kana mũrauga twĩ itonga. Agakorwo mũtĩci gũcaria gĩkũnegena. Caria kawatira va. Tondũ kwĩa. Gĩkundo, ndũkae gũkerwa nĩ mũndũ. Aya mavuthĩrwe kwĩragwa, tue tũrũĩte nĩguo tuone Kenya. Nĩ waiguire akiuga twĩna history? Nĩ ũma. Na tiko tũretĩa, twĩna ĩyo ya kũrũĩra iboto. Kĩu mũrauga atĩ Munya ndeka, mũririkane, ũcio ugire atĩ mai mbunge magĩka guo, twambĩrĩrie kũbuta mandirector ma manjani. Acio ũgwetire airĩ MP a Rũnyenje, makĩmanyitagĩrĩra. Na tũkĩmabuta. Ai, ai, watho ũcio na ndwavĩtũkĩtue mbunge. Koguo ti no, ti ũguo. Wathiĩre mbunge ũthirĩtwe. Nĩ kũngwenda kuga atĩrĩ, Mwaranderi nĩguo thirie. Ta rĩu, thĩna ĩrĩa twĩ nayo, na nĩ tũkũmĩaria twaũka, nĩ ĩmwe. Twathiĩ, ĩndĩ nauga twarĩ na kũrĩa mũthenya wa Sunday. Tũkĩthiĩ kuonana na arĩmi, kũndũ gwĩtagwa Ciara Lodge. Tegue, Ciara Resort. Kũrĩa Kisumu, ũthiĩte Amaseno. Nĩkuo twatũnganĩte wa mũndũ wothe wĩ interest ya kĩndũ gĩtagwa igwa. Tũgĩtũngana nao kũu. Na twatũngana nao, nĩ twekarire vau na twaria. Kaũndũ karĩa CS Peter Munya araugire, watho wa kĩndũ gĩtagwa manjani nĩ mũvĩtũku. Ĩyo nĩ bill mvĩtũku rĩu, nĩ watho. Kĩndũ gĩtagwa watho wa igwa, icio twathiĩte nĩ mũvĩtũku. No wa kaũa, kinya rĩu wĩ mbunge. Tondũ ambunge etũ marenda gũkorwo marĩ na andũ metagwa brokers. Arĩa tũraugire na Munya, nĩo tũraruta. Aya, brokers icio nĩ MP etũ na ngawamera. Tondũ rĩu nĩna report. I was the chair. Nĩ na chairman wa ndeto icio. Na tiko kwĩ ũndũ atĩ thiũrũrũkĩte Kenya yonthe ngĩaragia na arĩmi. Aya matũrĩte rĩrĩ, amũthikĩrĩrie. Aya matũrĩte vandũ vetagwa Embu, mathiũrũrũkaga wava. Twĩna gĩkundo, twathiĩ, nĩnagwĩtaga mburu. Nĩguo. Na ngakwĩra oke tũthiĩ. Nĩguo. Atece. Makarĩa mbia cia Azimio. Na no ũguo no ũndũ mwekaga. Ũtarĩcaga ndĩcaga ũguo. Kĩarĩcaga cia Kimwerero ndagana nake. Na tũtũkana cia Azimio. Matathitangagwo. Watũthikanĩrĩria. Akĩmwaria ũhoro wa kũrĩa. Watũthikanĩrĩria. Nĩrona thaa ino tũtigarĩtie ndagĩka 30 tu, ndagĩka ithiĩte mũno, na thank you mũno mũthikĩrĩria. Thank you mũno mwĩroreri wa TV ya Mwendani. Thank you kwĩ arĩa maratũrũmĩrĩria kũhĩtũkĩrĩra Facebook, na namba no atĩ ĩrĩa ndĩrakũthĩte, namba ya gũtũkinyĩra gũkũ ũguo studio cietũ nĩ 0110000068. Koguo namba nĩyo ũgũkorwo ũgĩtũkinyĩra. Nĩrona SMS nĩ nyingĩ mũno, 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 mũno. Ona ndicĩ kana nĩ ikũthomeka cionthe. Na of course, ndĩrenda kageci gaka, koguo director wa gĩpindi aga gũtũretera kathimũ karĩa kengĩ nĩguo tũvote kwamũkĩra thimũ. Namba ya kũvũra thimũ gũkũ ũguo studio nĩ 0110000068, ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũma SMS nayo, ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo ũrute mawoni maku. Kuma ava riu ni mbawa mundu ndagika kuringana na mathaa uguo mavana, ndagika 2 2, twariririe uteti wa kaunti yetu ya Embu. Koguo, tukiariria uvoro wa kaunti ya Embu, no mboe muno twambiririe na giti kiria kinene, giti kia ngavana. Na of course twarie in general, iti cionthe kwina MCA, kwina MP, na of course, kwina women rep. kwina governor, acio onthe senator, na ni twambiririe mwena uyu wa Kenya Kwanza. Ni gukoretwo na ripoti cia kwirikana na iria ikoretwo igikinya, na uria tukoretwo tukiona mutongoria wa muungano wa Kenya Kwanza, Ndagitari William Ruto, athie kundu akageria kuria andu mathure, mathurane na iria icikene muno ta suti, kana mathure atongoria a kiama kia UDA kuma MCA nginyagia ngavana. Mawoni maku megie ndeto ino ni mariku, tondu mwena wa Azimio nukoretwo ukiregana na vinya na ndeto ya kuthura ajumbe kana atongoria a kiama kimwe? Thank you wa Mwaranderi, ni kureta motion ucio. No mbuge atiriri, tuto a William Ruto aike komanda wetu, ni nwamboe, nigetha William Ruto akavota kuruta wira na gutai na ngarari. No mende mathure andu a UDA, nigetha ni tondu atiriri, wa kanitha ivuraga ndiramu na muthemba wayo. Tondu ungikorwo wa Catholic na nuthie kwa nguri, nukuvunja. Kuu ningithura, ningiuga mathure mundu wa UDA, nigetha akavota, tondu manifesto iria yukite kuthomwa ni korwo i ya UDA. Na ngivecanaga example, ta riu uvoro wa kuthura andu matukanitue, ta riu nuronire andu metagwa William Kabogo, maracemwo ni andu a Azimio makavewa mbia, nigetha mambirie kurete ngarari kiamari. Korwo kundu kuu kwana, no metigire support mundu umwe wa UDA, ingikorwo mbata ngarari itingikorwo ivo. Na ni gitumi ukuona, ungiaririkanie 2013, kiama kiu kiathuritwe gia TNA kiarutite wira mwega muno, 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 muno. Nginyagia riu urakira 2017 gutukanua. Kuu ni njuga ta ni mwenyewe. Ta riu nasupportaga MP uria nasupportaga ni wagwire. Na arikia kugwa, na ni tondu kia aera uyu kwi party ya UDA, auga, aera tue twamusupportaga na wendi wake guonthe. Atwira mundu uyu wacindana kiama kia party kia UDA, tumusupport, witagwa Mheshimiwa Mukunji. Tue twerwa ni Mheshimiwa Kinyua wa Mugo. Tue twasupportaga Kinyua wa Mugo. Kura cionthe turenkere Mheshimiwa Mukunji, nigetha UDA ikorwe na support nene thiini wa Manyata, nigetha maendeleo maria tugetagia Manyata tukarengagirwa gutena thina. Na ngavana wetu ni Cecily Mutito Mbarire wa kiama kiu kia UDA. Koguo tui twita andu acio a murengo ucio, tu ni turauga andu masupport UDA, nigetha gutigacoke gugakorwo kwina ngarari. Vau nivo wa Mwaranderi turi. Aya, sawa sawa. Mwena waku, ndeto iyo ungiuga atia ya kuthura suti kana kuthura atongoria onthe a kiama kimwe? Ni wega wa Mwaranderi, na ni wega nondu abu kinya tukinyite. Riria turaria uvoro wa suti, in fact, turaria uvoro wa kiama, may it be kiriku. Angikorwa ni andu ma Kenya Kwanza, Ruto ndarauga specifically tuthure no nginya mundu wa UDA, tondu turaririe uvoro wa kwina bill yavitukirue. Uvoro wa political party, a coalition can be a political party. Icio ciai one of the things iria ciama igiuka vandu vamwe. Toguo kiama gietu gia Kenya Kwanza kirauga atiri, thura mundu wa Kenya Kwanza. Toguo ni turona atiriri, niguo kiama giki gietu ni turenda numbers in the parliament, numbers in the senate. Nigetha guo riria motion guonthe wegie uria urenda kuvitukua, no nginya ni twici how lobbying happens. Na ni twici motion kwekira ni mbunge. Tondu ni kuri kindu gitagwa voting. Toguo no atwendire thui tukwe twina numbers in the parliament and in the senate. Toguo ni twenda muno, muno, muno sana andu mathure suti nondu wa negotiation iyo ya bills cionthe. Niki? Tondu ano ngithuthura president mwega atia atari na numbers in the parliament and in the senate. Motion guonthe gaka, ono konthe gageko ano gakwa kavana atia, gakithie in either of the house, gatikavituka. Reason being, ndena numbers to makavotaga no. Tondu matiai ma murengo ucio. And of course, niko guca kwina majority, niko guca kwina mirengo yo iri. Toguo ni turenda muno muno thui tuge suti. Yes. Alright, sawa sawa. Twauga riu ni ndagika 2 2, Gikundo, ndeto ya kuthura suti we ungiuga? Mugendi, andu riu wigucaga mundu akirwo thaa cingi, itikira korwo wi mwana niko wikirite nguo cia mundu mugima witikagire. Uraigua? Ni undu riri, andu na mo confuse mone ta kurerewa. No korwo ndurerewa. Na uguo uguo nundu wa riri mundu gwitwo Mugendi. Suti ino maraririria uvoro wayo. Andu aya thaa ino marakararia president, mathuritwo na kiama kia president. Aya mai guku gwetu. Gukora mathuritwo na kiama kiu ni kuragiria mamukararia. Twaria uma ni nkuragiria mamukararia, anga matiathurirwe i suti. Na riu umuthi turi nio marugamaa mukira uria wingi wa ronje, kumwombora ta kwa ae wa rika riao. Koguo na njira nguvi guti vandu suti ungiukirira. No iguo ano kathure mundu independent, kana uthure mundu uriku. Kiria kina vata ni mundu uria ugatonya obisi, ngoro iria agakorwo enayo. Ti kiama, kiama guti vandu kingiukirira. Nitwanyitanira vau. Number two, wa iri uguo amathikiriria makiaria, maria maundu mairi ngurani. Uyu Gangara araria uvoro uria mavangite mathure andu andu a kiama kiao kia UDA. Nake uria aria uvoro wa Kenya Kwanza, na auga ati Ruto guti vandu Icio ni kindu kimwe. You see, iu ni miario, ni gukorwo yani uraria mwena wi kwa Ngai na wi kwa ngoma. No nginya witikire, muongee kitu moja. Kama ni mambo ya suti mnaongea, mwarie yo. No tu tutire. Kwanza. We na uraria uvoro wa andu. UDA. Guti kindu kia. Niguo urenda na guconfuse. Nibo bena Niguo wana matirareka mundu arie. Na turi turamareka. No. Marenda kwariria gwetu muno, we urirue kiuria Riu so, riu tigarikia na ndagika. Kwani kwa simu yo mubangite atia? Ndagika 1 tu. Riu mugendi, umwe na ukwira atiri, menya andu aya ni makoni mani makena gutuika. O, ni maraigua ni twamamurika muno. Ni wegua? Ni ta magaidi ma gisiasa. Aya, ti kwa ati magitire makimakia. Anyway, ni mendaga kuuga atiri, ngithiria. Nienda kuuga uu. Embu County ta riu vau iri, tutingitikira ndeto cia ciama. Nondu murengo ucio riu makiariria wa UDA, ta riu ngavana wa uyu wa kiama kiu kiao, guti agenda akoragwo nayo thiini wa Embu. Ana agika kampeni, agenda yake ni mwakethirwe ni William Samoei Ruto. Ni mukira ngethi ciake, na no auga next week. Guti agenda ingi, agenda yake ni iriku? Ni na ki? Ngavana ucio wao ndaratwira milioni 700 cia manji ma runyenje i, athirire ku? Tondu kana tutisi ciathirirwe na guku Western Kenya. Riu niki turauga riu twaga tukurumiriria gikiama tungithurithua ngavana ucio warire milioni 700 cia runyenje akithirira guku Western Kenya. No twakuga ni kuthura individual, tocio tungiamba kumwikia nja, tucarie mundu. Thank you. Uvoro wa mbere, ni nguga ndeto icio timbikire kirore. Nii ni mwekeru. Nii ni mwekeru kirore. Nii ni mwekeru. Kwa mheshimiwa, 700 million. Runyenjes water. Mwabirire ku? Ka mheshimiwa acokie. Ndirenda mbuge ni sorry muno, tukite studio teno, tugatuika andu matirathikiriria uria kurathii. Tondu kuma twekarava, nie niregua tumeterere mathirie, tucoke twarie. No tukithie kwaria, matiratureka. Turakorwo twi iguru. Ugikona mundu ukoragwo akithinga riria ukwaria, mundu ucio e maundu mairi mai thina. Ka mbere, ni mundu utathie cukuru. Ga kairi, ni mundu wina thine thine nyingi muno. Na ni gitumi ngwirire, tukoragwo twi na andu maita matano. Kithao, kiugu, kia, kirimu na mundu mugi. Muthikiriria no ukwithurira, amenye turaririria ati. Mboke mbuge atiriri, mundu arathurwa, ukithii nyumbari ya iciriro, either ni county kana ni parliament. Na parliament ina mvonge ciiri, National Assembly na the Senate. Mundu arathii kuria, ndathiecaga gwitwa Azimio, na ndathiecaga gwitwa Kenya Kwanza. Athiecaga kuria, agetagwa John Njiru Kathangu, Member Parliament, Runyenjes. Ukarungama. Guti vandu wina tag ya kiama. Koguo, uguo my brother arauga ava, wagirire kuthii varia na ivoto ciaku, agenda yaku, iria ukuthira nyomba ya iciriro. Niguo andu aku magatetheka. Kiama, guti vandu gia kuthira. Kiama ni kamugithi ga gugutonyia varia ukuthii. Mbire andu akwa aria marathikiriria, tondu aria ni waigua kwi umwe ai Yuda, kana iretwa Yuda, aniregwire mundu wingi amite atiriri, unconfirmed degree association. Degree ite confirmed. Gicambanio. Koguo, ngauga atiriri, andu acio mai na thina nyingi muno. Tondu uyu nake akauga ati ni Kenya Kwanza. Igoro kurai na mucemanio Kiambu yao, ti yetu, mucemanio yao, kuria mauga ni kwao. Kabogo ndaukinya. Kuria ndaukinya. Gitumi ni ndui? Mathie micemanio, marauga marenda suti ya UDA. Aya nao makauga, "Twi ya gutethererio." Niguo ukorwo ni wanyita ndui. Na Mwarandiri, Agakorwo umunthi uthomire ngathiti ya Nation. Na ni gitumi ngwenda kwira andu etu, andu a Embu, mwimenyerere. Ava kwina king'ang'i gia gutumiria. Ugakorwo uthomire ngathiti ya umunthi. Kuonthe gukirwa ni andu a murengo uria wingi aya mai ava ati ni magwika kindu gitagwa consensus. Niguo andu megucane. Gutigwo uyu, gutigwo uyu. Ruto, uria mwendi wa andu aya, arauga atiriri, Mount Kenya, andu ni mavatane uria makavatana, uria ugakua ni akue. Tondu ke, arauga u, agakorwa ni andu a, as long as mai Kenya Kwanza, ni marue uria makarua, tondu kuria mararuira, ni maramucariria kura cia president. Koguo ucio ndai na bata na andu a Embu. Kiria ena bata nakio ni giti kia president. Nie kangwire. Vai kamwiritu kamwe ka kuria gwitagwa Makutano, kieni vakwa. Kambiraga u, Ruto agigatuika president, no ukamenya Ngai ni mutumenu. Na amenye kwi nthinjo turariva. Agakorwa Ruto no avewe giti kiu. Tondu Ruto guti undu ai naguo wetu. Ruto kiria enakio ni kuverithia andu a Mount Kenya na andu metagwa a Embu, tondu Embu ni wonie ni andu aritu. Tukathura andu mataina tombo kiongo. Matu vau Ngai akuvere mundu ugwitwa Gangara, ni wekire kinyamu giceru gatagati ga kiongo kiu. Na wagire gutumira tombo. Ithenya ria gutumira tombo we, riu ni gitumi uraria. Mundu uraria, uria wingi akiaria, ndaratumira tombo iria itagwo akiri. No riu amuthikiririe, akoniete kuthiria. Ni ndianaciarwa na ndia ngithoma cukuru, ndiathomithua kunegenaga, na thomithue kuthikagiriria. Ni gitumi ni matu mairi na kanyua ni kamwe. Koguo ngathikiriria muno. Ukona mundu akivitithia andu. Ngaria, tathikiriria, ngaria vanini. Riu we uratumira tunyua tuna, no menye ndukirathimika. Ta ngwire atiriri, na nie ko ngwenda kuthiria mundu. Gaturarikia, gaturarikia. Mbire Gangara atiriri, Gangara ugigakorwo wi vandu ukithii kwaria, mundu athikagiriria niguo uvote kuuga. No ndugikorwa we niwe ukaugaga. Ta riu ugikona, na nie kangwire Mwaranderi, chairman wao kana president candidate wao, na aria engi mathiicaga TV-ini ta ava turi, mambievaga uguo areka. Ati akithii kuria ciuria, niko arauria kinya wete ati ngurie ciuria. Ithenya ria gucokia kiria wamburia. Ruto ugikamwona ai kundu gwitagwa, ugikona Ruto ai TV-ri, niko akoragwa akiuria mundu uria uramuria ciuria, nike uragia, etirwo aurue, uria utwitire. Riu uyu nike nake urenda kumburia, aramburia kwa the panelist. Na tuthikiririe, na tukaririkania muthikiriria na mwiyoneri TV ya Mwendani, kageci gaka ai free gutuvurira thimu kuvitukirira namba yetu guku studio. Namba iria ugitukinyira nayo guku guo studio, wi wa kuria uri, na muno makiria kageci gaka uguo tuniona itigarite ndagika ta 15 tukorwo tukirikiria mubango wetu wa Njung'wa Special, Jumapili ya umunthi ya tariki 19. Namba iria ugitukinyira nayo studio ni 0110 000 068. Na nwangerie kuthikiriria mundu uratuvurira thimu ava, twigue ciugo ciake kana mugambo wake. Okay, Mwendani FM, hello. Hello, Muge. Ii. Mambo vipi? Mzuri sana. Turaria nau? Ucio ni Ereri wa Gikingiri. Karibu muno Ereri wa Gikingiri. Haraka haraka ruta mawoni maku kana kiuria kiria ungikorwo wi nakio. Okay, ni kuga atiriri. Ni wega muno ni undu wa waheshimiwa. Ii. Na uguo marerutira na mathaa mao. Ii. No nwa maurie tafadhali next time, magerie muno kwa kunyitanithia andu a Embu. Ii. Na nundu umetite varia mai atongoria a Embu, ma avoid muno kwaria miario ya gucokaniria na ya kurutana nguo mai atongoria. Ii. Ninona ni twina senior most wa Kathangu vau. Nike senior muno na ni mumutiu. No ningiuria tu ni magerie uria Embu ikunyitana, itetheke na siasa. Siasa ino twarikia gwikia kura mweri wa 8, Embu igakorwa i more united, na andu aria magakorwa mathuritwe wa mai kiama kiriku kana kiriku, mavote kurutanithia wira mai vamwe mai andu a Embu. Okay, sawa sawa. No uguo meka thaa ino negua mageria muno gutugaukania. na gutumakia kana siasa cietu cia Embu iwa varia ibatie gukorwa iri. Alright, sawa sawa. Gatuge mundu. Okay, sawa sawa. Okay, sawa sawa, muthikiriria na Mwioneri TV, ngakuririkania namba yetu iria uratukinyira nayo guku kageci gaka ni 0110 000 068. Mwendani FM, alo. Alo, Mwendani. Ii. O Mwendani. Uyu. Ngongetheria atongoria acio othe. Mere matugwatithanie mani, matikathi kuu mekete ko mararwa. Ii. Riu mwana mundu ena athikiririe uria wingi niguo acokie anja. Agurio wa Kathangu tondu aumire ndi ya Moi athukio Moi kae niki aratwira ni mwega mwana ucio arauga. Okay. Atingika vau. Tacokera kiuria ringi. Ati Moi na Kathangu. Umuthi urio wa Kathangu. Ii. Atengera ira ciaca cia Moi. Ii. Niki atumire abunguzwo mbunge. Ni ndianathie mbunge mucee. Uraririria njeru mbitagwa Njiru. Wewe witagwa Njeru Kathangu na ni mbitagwa Njiru. Ma guku. Kakwira mbitagwa Njiru Kathangu, ti Njeru Kathangu. Ii, koguo ndianathie mbunge, riu nio narageria gutonya kuo. Ndigwika nukumitonya nundu wa Ngai. Ngai akurathime. Aya, sawa sawa. Tuthiite na mbere wega piu, muthikiriria na Mwioneri TV ya Mwendani, go turathikiriria mawoni maku na ndumiriri iria ungikorwo wi nayo. Mwendani FM, alo. Ii, Mwaranderi. Uyu. Riu, hello. Ii, nirakwigua, turaria nao nawe mwena uriku? Ii, mbitagwa Waweru kuma Kathangu ii. Ii, Waweru. Niguo negua Kathangu auga ii. Ii. Ati uhoro wa milioni 700 ni ciarirwo cia manji ma KKG. Ndici ndi mwari kiugo ta kiu mburu. Ni gikunda. Ndukambikire ciugo. Mwire atiriri. Ni nie nauga. Mwire ni tukinyagirwo ni manji mau ma KKG. Riu. Ii, ii, nirakwigua, thii na mbere. Ii, mwire uguo niguo auga rendio na nitukinyagirwo ni manji ma KKG. Okay. Okay. Aya, sawa sawa. Ati wauga mwena uriku? Kathangu. Gwa Kathangu. Kathangu, okay. Sawa sawa, thank you. Right. Akauga ucio ni makinyagirwo ni manji. Auga ma KKG. No ni ndinauga ma KKG. Ii. Nauga mengi. Right. Mwendani FM. Hello. Hello. Ii, nirakwigua, witagwo atia na wi mwena uriku? Niĩ mbĩtagwo Mũrĩithi kuma Embu. Ii, karibu muno mitambori. Rĩu nĩko ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Ii. Andũ acio maratwĩra ũhoro wa Raila ĩ. Bakwa nĩregua ngĩritũhĩrwo tondũ nathiĩ gũtara. Ii. Kuma hĩndĩ ya Kenyatta. Ii. Ona Kenyatta agĩũka gwaku augĩte Moi, Raila ndagakinya Kenya. Na ndetĩkĩra gũka hĩndĩ ya Kenyatta. Ii. Aũkire hĩndĩ ya Moi. Na aũka, aũkire direct agarũrĩte thirikari. Mũndũ ũyũ nwake ũroka kwĩyatisa hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta. Na Uhuru agĩteng'era gũkũ mena Ruto aratwĩra atĩrĩrĩ. Ii. Kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩa ngoma nĩ gĩkũmakara. Ũguo tũgerie kũmanyitĩrĩra. Rĩu nĩ enda kũria atĩrĩrĩ. Ii. Nĩ ka mũndũ ũyũ aratuĩkire rĩu nĩrĩa athira ngoma. Na rĩu nĩrĩa aratuĩkire no abua mũno. Okay. Nĩkenda matwĩre ũhoro wa Raila nĩ mwega mũno. Ii. Wa kaĩrĩ. Raila harĩa arĩ, niĩ ndingiuga wega wake. Gĩtũmi nĩ kĩndũ kĩmwe. Thĩinĩ wa Ruto, matũrĩte na Raila. Ii. Kinya hĩndĩ ĩno marauga ũhoro wa gũcina kanitha, Ruto atetagĩra Raila. Uhuru atetagĩra Kibaki. Ii. Andũ aya Uhuru na Ruto maracokire gũtwarwo Hague mayai. Raila na mwenzake ĩ, Kibaki matiathiĩ kuona andũ aya nginya kũrĩa kĩrĩa. Ii. Rĩu angĩkorwo andũ aya nĩ marutire wĩra ũcio ĩ, ti maratũcoka gũtuonia ũrĩa Raila e mũndũ mwega. Ii. Na kenda athiĩ gũtwarwo Hague ĩngĩ agĩkora. Aya, acio nĩo matwĩrire ũrĩa Wambora e mũndũ mwega. Thaa ino, Kwa thibitari cie mbinge gutai kundu nginya tungiona ndawa. Ii. Koguo andu aya korwo ni gutunyitithania matunyitithanie matagutwira atiriri, ati ng'ania ni mwega muno kana ni muthuku muno. Ii. Mangigutwira ta riu ungithie kuroria kwaria ma biu. Ii. Uhuru nginya kuma twamuthura ndanauka Embu direct augite auma Nairobi aukite Embu mucemanio. Okay. Kana kuona andu ake aria mamuthurire. Ii, turikangie tafadhali. Koguo ni ndirona wega wa andu acio aratwira ni Ruto no akendete ni mundu uria wina njira tondu nginya ni atuteragira. All right. Yes. Sawa sawa, thank you. Hey, sawa sawa. Na nirona SMS ni nyingi muno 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 iria itumitwe guku ni ta magana. Ndisi kana no tuvote kuiroria cionthe. Na naroria va thimu no irathie na mbere gutukinyira. Mwendani FM, hello. Hello, Mwendani. Hello. Ii. Ii, Mwaranderi. Uyu turaria nao na wi mwena uriku? Kianjokoma. Ii, witagwo atia? Ngwitagwo Njeri. Ii, karibu muno. Nyendaga kuuria atiriri. Uria. Andu acio Azimio maritwira magutuva 6,000 andu aria aremerere ri. Ii. 2,000 ya mbeca ya corona yakinyire andu egana? Aya, na arabu kwa mundu wonthe auma kwa Azimio atonya kwa Kenya Kwanza akoragwa ni mwei. Njokereire. Okay, sawa sawa, thank you. Right, right. Aya, sawa sawa. Ngakuririkania namba ya kuvura thimu ni 0110 000 006 8. Mwendani, hello. Hello, Mwendani FM. Ii. Hello. Ii. Hello. Ii, nirakwigua, thii na mbere, witagwo atia na wi mwena uriku? Indi mwena wa Kirinyaga ii. Ii. Kenjuge mbere ndamba ndacokeria athuri acio ngatho ii. Ii. Na ciugo icio maragitereta cia gukicokereria Embu wega. Kenjuge kinjumura siasa ni itige gwikwo na mbara. Ii. Tondu riu, ona ni ngumakite ndaigua andu acio ta mangirwa. Ii. Ni tondu riu uraigua mundu ni acokeria ukiuga na acokia na maruru maingi muno. Ii. Ona twiraga na uria tuma na akithikiriria igue mbara igitumuka studio. Ii. Ni tondu riu hau igukinyite. Ii. Riu ni nguiguite kenda kurwo. Ii. Na riu mungiambiriria uguo na ni inyuĩ atongoria, ithuĩ na ithuĩ tũgũikara atĩ, ithuĩ nĩ tũgwĩthũkana mũno. Nũngamĩte ava gatagatĩ kao. Ĩĩ, nĩ tafadhali, nĩ magerie kwaria ciugo iraigue. Ona gũtakĩrĩ mũndũ ũraiguĩka ũrĩa araria. Yes, nĩ magerie kwaria ciugo iraiguĩka nĩguo matũteithie na mahote gũtũguna, nĩguo tũhote kũmenya kũrĩa tũrorete. Right. Ĩĩ, thank you. Wĩtagwo atĩa? Kariũki Mũkũrinũ, ndĩ gũkũ Mwea Kajiji. Ah, thank you mũno nĩ ũndũ wa kũthura Mwendani. Thank you. Alright. Aya, sawa sawa, ngwiciria ni murathikiriria mawoni mau, na nirona itigarite ndagika 5 tu tukorwe tukirikiriria, na ugikorwo wi undu mwega muno. Tucuniritwe kauga ni mundu umwe, tukinoria SMS na mundu ndagika cia gucokia. Ucio ni waura. Okay, sawa sawa. Katwambe turorie SMS iria itumitwe na ni nyingi muno muno muno. Gatukuroria iria tukuvota kageci gaka. Mwendani FM. Nĩ Mugendi. Ĩĩ, nĩ mbuĩte mũno. Ana nĩ mbuĩte mũno, mũno, mũno nĩ James. Ĩĩ, James wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ngoragwo nĩ James nĩ wa kuma Mĩkembe. Ĩĩ. Mwena wa Kiriaria. Aya, sawa sawa. Tũthiĩ na mbere haraka haraka nũndũ wa mathaa. Kwĩ kĩndũ kĩmwe nĩenda kũria, ngetheria atongoria acio tondũ nĩregua makĩaria vau maũndũ mamwe mena vata. Ĩĩ. Ũmbũrie atongoria acio atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mpĩtĩko ĩkoragwo ĩmenyagwa area yakua. Mbere mbere nĩegua makĩgweta ũhoro wa Uhuru atĩ ũrĩa atekĩte ũndũ mwaro. Ĩĩ. Nĩ mathikĩrĩrie wega. Magacoka makauga anga Ruto angekĩte angekeka. Ĩĩ. Ũrĩa vau, ũrĩa ũtaĩ wa Jubilee rĩ. Ruto na Cecily na arĩa angĩ na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo vau ata wa Jubilee nĩ ũrĩkũ? Number 2. Ĩĩ. Matwĩre atĩrĩrĩ, ũcio nĩ Njerũ Kathangũ. Ĩĩ. Njirũ. Na arata ake marĩ vau. Ũyũ nĩ Njirũ Kathangũ, ĩĩ. Nĩ Njirũ Kathangũ. Na arata ake marĩ vau, tondũ akwa nĩegua makĩkararania na gũtirĩ mũndũ mbiguĩte akĩaria ũndũ wĩna bata, tiga no gũkorwo atĩ makiuga atĩ ũrĩa Uhuru ekire, ĩĩ, ũrĩa Ruto ekire, Mbere, mbere, mbere ni ugukorwo ukimenya ati andu ni marithirwe na makirura. Gutie mundu utakoretwo ena mbara yake vandu vau, tondu ukathii kuurua aria mathiritwe igi matici kiria giatumite mathirwa. Ii. Number 3, ati no matwire atiriri, ii, andu acio ri, kiria mavete nio ri, ni ndui. Na kindu kiu andu acio onthe mavete muraia wa kienyeji, ari Ruto, ari Raila. Matwire ni ndui mavete andu acio, tondu nwakwa maramera ati ni makamava 6,000, na ni 6,000 itanoneka, itangioneka. Wathi kwi Ruto nake arauga ati anga ati nu ukathondeka bururi, anga .com ino nini igite uria na narekaraga kuo. Okay. Raila arekaraga o kuo. Riu matwire atiriri, ii, ici uguo mataneka kavinda kau mari thirikari-ri, tondu gutie mundu kuu utaraturaga thirikari-ri. Ii, rikiriria. Ni atia mageka? Na mageka raia a kienyeji atia uguo mateka hindi io mari thirikari-ini na maturite kuo? Riu matikuga ati acithiri, tondu ni mbici atiriri. Uhuru, ii, nike thiini wake ni kwambiriria uvoro wa manjani chai, kuga ati murimi wa manjani chai ni mukinyiririe sana sana. Na akivota kwira candidate ciake cionthe na kiria parliament yake yonthe marorie wagiriru. Ii. Na makirikania na kuthii mbunge, na makirikania, na makithiria uvoro ucio, na magicira, na makirikania, magicoka makithirira Uhuru kiria marua mandika. Alright. Nake Uhuru ni saini ekirire. Aya, sawa sawa, thank you. Nundu wa mathaa, gatwambe tutinie ucio, na niketha ni mwegua ciuria iria ciivo, na ni nguva director wa gipindi Betty Murugi muthenya wa umuthi atwongerere ndagika ciigana una niketha wa mundu akorwo aina ndagika ciake 3 3 kana 5 5 5 cia kuruta macokio make na mugambo wa muthia. Twambiririe na mheshimiwa ava. Nwegua ciuria iria ciaurua, na ni nyingi muno, nginya guku SMS, na tituvota kuvitukirira cionthe. Muthikiriria no gutwovera, tondu tituvota kurikia cionthe. Macokio maku ni mariku? Na ukirutaga ndumiriri yaku ya muthia. Ii, ni wega muno, wa Mwarandiri. Mbuge mundu ugwitwa ati Ireri wa Gikingiri auka atwira, ii, nwende kwigua tukiaririria uvoro wa urumwe. Nimwire na niwaria wega. Ii. Nimwire twi ava andu airi. Ii. Na niguo Kenya ivana. Ava vaina andu a Kenya Kwanza, ii, na andu a Azimio. Na utwitirie ava niguo twarie. Niguo. One group, yuge wega wayo, ii, na wagiriru uria makwenda kuona Kenya. Ii. Koguo riria twi ava, nina mwenzangu Giku Siasa, ii, ti kuria tuthiicaga kwina kigaru, iria ciainagwa, ii, kana tuthiite kuria kwina kithangu kiria ka ava ni kuthima na kaugi. Na koguo acio marathikiriria matikigua ta turaria tukirumanaga. Ii. Na gutinegene twi nario. Ni wa mundu endie sera ciake. Ii. Na tuge varia turi. Ii. Koguo nirenda kwira mundu wa kwava ugwitwa Tiriri. Tue tutirarwa. Ii. Nikuo turauga wa mundu na murengo wake, ii, eyariririe. Niguo muthikiriria, ii, akorwo akimenya twi ku. Ii. Na ni mere mbirereri. Ii. Vau urireri. Tiga kuthikiriria wina kaundu uthondekete kiongo giaku, uge njira ni ino. Ii. Umuthi twi ava, tukuthomithie, ii, niguo uthikiririe. Twauma vau twoka kwi mundu gwitwa Waweru. Ii. Waweru wa Kavangua. Waweru auria kiuria mbira ni nauga uvoro wa milioni 700. Ii. Waweru ndi mwariri mbia ta icio. Na mbeca icio ciaririrua ni Gikundo na mai mau maririrua, ii, ti mau we wagweta. Gikundo arariria maundu ngurani. Ii. No kwaria uvoro wa mai mau. Mau ti mbarie tondu ti mbugire. Ii. Nake Murithi kuma guku Embu, auga ati Raila ti mundu mwega. Ii. Murithi, nthikiriria ngwire. Ni nguva itumi ithano. Ii. Ndakuthoma vandu. Wega wa Raila. Ii. Wa mbere, Raila aturite atukuiririte andu a bururi wa Kenya. Ati umuthi uguo turaria ava, tiga ni Raila, tutigikwaria. Tukiuma studio ino, kuma studio ino, tukindari. Va kairi, ii, uririkane, Raila, mutumia wake, Aida, na Ngai Aida akuve thayu ya ngoro. Wekara miaka 9 mutai na muthuriguo, ii, na ti kwathiicaga guguteterera. Atetagirira njamba ino ava iraria nani. Na kara vau. Wacoka wavutwa wira, aya matici, ukithomithia kundu gwitagwa Kenya High School, wavutwa ni mundu witagwa Moi. Wacoka murume gu akiuma kuria, wathie Ngara. Wacoka wathirwa Ngara Secondary, na mwico ri, macoka makung'ara na makuruta gwa TSC. Murume guo ekara wa vau. Nie ngwire, kiu nikio gitumi gia kairi, tondu ni naigua ucio ni mucii ukoragwo ugiciria andu aria engi, ti mundu wa gwiciria kivyake. Vau vengi kiria menderete Raila ni ati ni wakinyire vandu. Kibaki ucio oganagwa ni njamba cietu cia Embu, andu a Mount Kenya, mukiuga ati Kibaki ni njamba mbega, muririkane, tiga ti Raila, Kibaki ndakiathanire. Kibaki aringirwa varia vetagwa ukiuma Machakos Junction, akiringirwa vau ni ngari, Raila erire Kenyans, akiuga general ni wa other art, no foot soldiers ikuo, na agioka akiuga Kibaki tosha, ati Kibaki evitithirue ai vandu vetagwa wheelchair. Uguo mwaragia uvoro wa Kibaki, ririkanai Raila. Number 4, umunthi barabara cionthe urona Nairobi cia ngorova, amwe nyikore mutirika Nairobi, ngari irathiire iguru, ino ciingi rungu, kuthiria njamu. Na barabara ino iretwo ya Mau Mau, icio cionthe ciacorirwe ni Raila kavinda ga Kibaki. Wotararirikana, nguririkanie. Number 5, ngina kuthiriria, ngwire wega wa Raila ni ati vau Raila ari, kuma varia City Mortuary kuthie varia roundabout ya kindu gitagwa Lang'ata Road, Lang'ata Road, Raila atuika minister wa kindu gitagwa roads kana transport kana uguo mamitaga, aukire akira cabinet, barabara ino itumagwa Kenya i goro muno, na andu a Kenya no masave mbia, na akiuga barabara ciagire gutumwa na kagoto katheri na thimiti. Makirega, Raila akimera mbai kabarabara kamwe katheri, akivaga barabara itagwa Mbagathi Road, kuma City Mortuary kuthie roundabout. Amithondeka, kinya umunthi barabara iyo itiagia kindu gitagwa pothole. Na ni mumithie. Na nivo baraukire Uhuru kuma manyitana na Raila, barabara iyo yacenjua, itiretwa Mbagathi Road riu, iretwa Raila Amolo Odinga Road. Tondu Raila ni mwonaniu, tondu ni engineer, auga no athondeke indo na ivuthe. Tikungwenda gwaca kavinda karaca. Njoke mbuge, riria turaria uvoro wa kuvirwa igi, ati Raila ndathie igi, na mundu ugwitwa ati Kibaki ndathie igi. Acio mai varia iguru, tumundu tutu twaya varungu nituo twaribanagithia kuruithia andu. Na akorwo ni wariganirwe, uririkane mundu witagwa President Uhuru Kenyatta aumite Nairobi akathie Naivasha riria kwaretete thina muno, na akera Agikuu, "Tafadhalini, munthikiririe, tutige kuragana, turaraganaira mana." Kiu nikio giatumire Uhuru athie kuria. No murata wakwa ava gwitwa Gikundo ni waririe mbara iria ikuria, ati mwana ararutwa, muciari agekirwa kanitha ikavivua, muciari agoca mwana niguo naye agatigirwa, agaikia nja, mwana agacokua kanitha ri, akavia. Tugacoka tukathie mundu witagwa Mutesi, akaiwa na kithaka gigocwo na akengatwa. Ndeto icio nicio ciatumire andu acio eri mathie kuria igi, akorwo nduraririkana. Njoke ngwire atiriri, ni wauga twie, Muriithi auga ati tue tuti atongoria, tondu turaria tumaundu. Riu ni te njokia kiu, tondu vau ni ta kwa akuturumaga, no guti na thina. Vau vengi Njeri nake wakia Njokoma, auria mbeca cia corona, akorwo itionekaga, no ino cingi ikoneka. Acoka auga, "Ai, Njeri ngwire atiriri, kindu gitagwa mbia cia thirikari, mundu uria uthuraga wa kuroria etagwa senator, niguo arorie governor araruta wira uriku." Na ava tukiambiria kipindi mbugire uu, Ngai andethia na ni mbici ni muvoaga ndonye parliament, kindu gitagwa health, Ministry of Health, iyo ni tucokia kwa national government, tondu nurses aria makinthikiriria ava, tondu ni mbici, nurse arareterwe mucara waretwe, na nurse ni wakovire mbia, ona ndagitari yetu ni akovu thiini wa mbangi, gugatuika kiria kirarivwa, kurarivwa the net, icio cingi ikaurira. Na yet twina senator uria wagiriire gukorwo akiroria ndeto icio, makarega kuroria. Koguo tutige kurumana, tumenye we niwe wathuranire, ukithurana nai. Murata wakwa kuma Kirinyaga ugwitwa gukuma kuria Mwea, Kariuki, auga mbara itina vata, ninetikania nawe, vati vata ya kurwa, turarwira ndui. Twi brothers and sisters. Na Kenya ni yetu, Embu ni yetu, na tuthie mbere. Unity, tunyitithanie andu. Andu makorwe mai na thayu. Tue turauga atiriri, andu a Azimio, turauga u, rwendo, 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 thayu, thayu, thayu. Na koguo guti mundu wetu ukuthie ngurani ya maundu mau. Umuthi ni mwonire kuria Jacaranda, andu magwitwa aya akwa Kenya Kwanza mathiite na kithuri niguo ati moneke ni marathukua ni thirikari, no nio maraburia mbara. James nake akauga atia? James auka auga ati maundu magwitwa Jubilee ti kiama kianakorwo gitai na kinya acio engi mai na kuria. Ni uma, guti mundu tai wa Jubilee, na ni wega ni egue kwanyita mbaru. Tu onthe twi a Jubilee, aengi ko maratendurukire, no ni tukwika ati tuone ni macoka na guku. Acoka auga, James auga guti undu turaria. Ma twekara va mathaa mau mothe, James na wauga guti undu turaria. Tiga James no ukorirwe ma wina kaundu. Wacoka wauga ati guti undu thirikari ya Uhuru ikite. James, vau uri nguririkanie ati we gwi kanyamu wikirite muvuko getagwa mbia. Anakorwo ndwi na mbia, umuthi no mama wega, tondu thirikari ya Uhuru ni ikuvete kindu gitagwa security. Vau vengi ngwire, murimi wa manjani thiini wa Kenya, murimi wa kawa thiini wa Kenya, wonthe akarite akenete, umuthi kilo 1 ya manjani irarivwa ciringi 21. Mbeca iria itaivo na iraukire wathanire wa mundu ugwitwa Uhuru, auka arete ndeto icio, athiite atongoreretue ni mundu witagwa Peter Munya. No ririkane, Peter Munya aukire ku replace mundu witagwa Kiunjuri, tondu Kiunjuri ndendaga gutethereria President Uhuru. Onthe mendaga kuonania Uhuru guti undu areka. Na nie ningukwira, manjani na kindu gitagwa kawa ni karutire wira ni mundu ugwitwa ati Uhuru Muigai Kenyatta na thirikari yake. Ngirikia, mbuge uu. Na ava nivo ningienda uthikiririe. Mundu uria wi varia athikiririe. Ava turi, twina ciama. Kiama kia mbere gitagwa Wiper, ni kia Mwikamba. Ndagika 2. Ii, guti mundu urumaga Kalonzo. Kiu ni kia Kalonzo. Guti mundu ukiruma Kalonzo. Ni kiama kia Wiper. Kalonzo ni darling wa andu a Ikamba. Gwi kiama gitagwa Ford Kenya, kia Mbaruya, gitongoretue ni mundu witagwa Wetangula. Guti mundu ukiruma Wetangula thiini wa Ford Kenya. Gwi kiama gitagwa ANC, kia Mbaruya, kia mundu witagwa Mudavadi. Guti mundu ukiruma Mudavadi, andu a kuma na kuria. Chap Chap ya Mutua kuma Ikamba, guti mundu urumaga Mutua. KANU ya Kalenjin ya Moi, guti mundu urumaga Moi. UDA Kalenjin ya Ruto, guti mundu ukiruma Ruto. Twaoka kwa Jubilee, andu a Jubilee magaoka makarogwa onthe thiini wa Mount Kenya, makerwe ithe wao Uhuru Muigai Kenyatta, tondu nike chairman wa kiama gietu kia Jubilee kia Mount Kenya. Mukerwa mume kiamari kienyu, mutonye ciingi, na mukarumithua Uhuru. Na muricaga Uhuru, mumamaga Uhuru, mukathie Uhuru, mugakena Uhuru. Ni mwire, mwe twakinya gwa Kristo, no tukamuririkania. Mwathiire kuruma nyomba na gutema njara iria yamuricagithia irio. Tondu ti kwa ngaria ringi, ngethie kareni gakwa. No kumbitikiria? Ii. Teresa Marigu Kathangu. Vau uri urathimwe. Tondu we tiga niwe ndikiava umunthi. Niwe undethagiriria. Aya ni maregire ngiuga na narivwa, nuririkanaga twarere na Matiba Isaac, tugiota mwaki. Njamba ino imbeire ni bikibiki ngwite nayo. Mwonana nake ngakuva ritwa riake, ukamwira nukwenda kurumira muthuri. Tondu twekarire varia na nakorwa wisi twarara na Matiba thiini wa Isaac Walton. Twi vau twina thina. Na Ngai akurathime. Tondu andu aya maririkane, tukirwira wiyathi wa Kenya, kimwana giki tia giciare. Na twathie na Matiba varia, twekara na Matiba, na ngikorwa nai na kiratu kimwe. Ndienuka na kiratu. No Teresa Rwanda, wekara nani. Ngirwira manjani, maundu monthe ngika ma siasa, ukoretwo unyitiririte. Na ciana cietu, Victor, thank you. Kevin, Ngai akurathime. Imelda, thank you so much. Tito, na mundu gwitwa Millicent. Na twi guku, mumenye, MP wa Runyenje nuyu. Andu a Runyenje, tafadhali, mbai kura andu aya. Tondu o matirenda mutonga, ngwonie kuria mbia ciumaga. Thank you muno. Ngai aramurathima. Thank you. Right. Mwena uyu ringi nake Gikundo ndagika ciaku 5. Riu i, irari wa Gikingi ri wi mwaro. Ni mbica ni waketheka wetu kwa kwina thina. Kuma Gikingi ri kuthii kuria njiariritwe ni kindu kilomita 2, ni wa vau, tondu njiariritwe kundu gwitagwa Kithegi. Riu na amende kwira mundu gwitwa Ireri ni ati ava tiko kwina mbara ivo, na tiko kwina mugakano wivo. Na uria wigucaga nyomba na nyomba itirimanagira. Riu nyomba yetu itagwa Azimio, nayo ya aria itagwa ndui Kenya Kwanza. Na Ireri wi vau uri no ukorwo wi wa Kenya Kwanza kana wi wa Azimio, no tutiramenya. Kiria wagirwo ni gukiria wiuria atiriri, mwena ucio ri, andu acio aku ni gwitagwa maria kuringana na uria we ungiendire. Kiu nio kiuria kiria wagirwo ni gwika atia? Ni kwiuria. Riu ava tuko turang'ang'ana. Then kwina mundu wingi wetwa James. Kana ni muthuri uyo wauga ena guku Mikimbi. Na enaigua ta kwarenda gukinyanga thirikari Kithweri. Kindu kia mbere ni muririkanie Mikimbi araria uvoro wayo. Thaa ino rami iravitukira vau nja. Muthuri ucio riu anagoca mucikiri agikarire vau. Nginya tauni, ana tena tigiti ena muthikiri, no akinya tauni. Koguo ingi agatindika kavora. Na tena ndaka. Na icio ni mbia ciumite kwi thirikari ya Uhuru. Koguo ana tugaga atiriri, mugara muue, lakini haki umpe. Muthuri ucio athondekete rami kuma va mundu ikathiururuka ya Kianjokoma kundu gutari kungi ona rami, ni ikathii nginya kuria rangi, igakuruka Mbwenjeru, i Runyenje, igakiraniria vau, ikurukite BAT, ciakako, Kiritiri. Tukiaragia uma na kuma ciakako gukiraniria guka nginya guku Muthatari. Kwa rami icio ciathondekwa nu? Ciathondekwa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kwina centers of excellence cia macukuru ithondeketwe kundu kuriku guku nyingi muno. Ukathie housing project, ava Isaac mwena uyu, kwina nyomba 400 ithondeketwe vau. Ukathie University of Embu, Uhuru agioka gutiari, guti mundu utarona. Ucio ni wira urutitwo vau. No menye athuri amwe aria maturaga kuo tene, gutuikikaga university na thibitari ya Cogoria, university iria i Miru, na iria i Chuka, na thibitari ya Cogoria ciai ciuke Embu. Gukigia tuciaca twa mithemba uguo tu andu kumenania ianga ndwi ikithie. No ino Uhuru ararugamire nayo yaretwa ava vandu variku? Ukaroria wa vau University ya Embu ri, mwena uyu wingi, Kenya School of Government iretetwo vakuvi, niguo andu mathomagira administration vandu variku? Ava. Wenda kuthoma ukiumaga kwenyu mucii utena tigiti wa maguru, uthomagire vo. Na mbere, School of Government ciakoragwa Kithumo, Nakuru, Mombatha na Nairobi. Kuria kuo ati ungituika mwana wa guku nukuthi kuthoma administration, no atwire ngari akinye kuria akombore nyomba. But today, no athome kwenyu kwina vau, uthomagire vandu variku? Na billions and billions of money citororetwo vau ni thirikari. Na ti kwa thirikari ya Uganda, ya Tanzania kana ya Ethiopia, ni thirikari ya Kenya iria itongoretio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Number 3, guti muruti wa thirikari wa wira wana umwe kuma ndio Uhuru atonyire gitiri wanaigua agomete ati ti murive. Ti mauga tutiarive mieri 5, anga tutiarive mieri 8. Ka magomaga makiuga marenda kuongererwa mucara. Na iyo ni migomo iri ngurani. Kwi mugomo wa kurega kurivwa na mugomo wa kurega kuongererwa mucara. Kaba acio magomaga makiuga matirongererwa mucara, gukira koroko maragoma makiuga ti arive. Koguo in other words, ni ageria kuuga atiriri, management ya bururi uyu i chonjo. I chonjo kabisa uria kwagiririte, noguo thirikari ikite niguo kwagirire. Kwi mundu ugwetirie uvoro wa 700. Ii, mamai. 700 million cia manji. We mwanake wina kuu kianda, manji muraria uvoro wa ma Mucaina. Na tu turaria uvoro wa manji maria magirwo ni guka Gaturi, na maria magirwo ni gukorwo makithie Kieni na Kagari iguru. Na nienda gukwira those milioni 700 ituraga ituraga andu ana vau iguru riu. Na we na wanakorwo kwa vatu ngakorwo twina kiribu no wone kirindi gitivite muno na gikigiria mundu kwaria. Na riu mundu ucio waregirwe ni andu kuu, ati nikio ucokete ringi na murango wa vuva, akiuga ake ni uravonokire muno ati akakuthurwo. Riu wi, kwina kiuria mendaga kuria, wana tukinaragia. Mundu uyu utagetikira kurugama na murume kivaro ri, akiugaga, "Uyu nika muthuri wakwa," na ni amukethie na Kiembu. Kiria gigutuma tuvingica ni ndui, na andu aria angi othe monaga rimwe ni meraga atumia oro mava mongia ukethia andu akorwo mundu murume to Kathangu to riu, enegua akethie muka. Muno. Amukethia. Kwa ucio arega kurugama na murume niki? Taru mara debate na ava, na no aurwe ciuria icio. Airie kithithi, na mangira vau na murume na Kathuri ara vau na muka. Niki? Na aria angi mara vau, na aria angi monaga akithiururuka na mungia wake, rimwe na akamutuma kundu na guku maturari, agatongoria nyamu itagwa Njoiwo. Ki kwarega kwita murume niki? Na akorwo ndeci Kiembu, auke guku, amuthomithie Kiembu ingi aragie kio. Nikenda gue, ndikwenda kugwata nuriku, guti mundu ndeci nuriku. Eni, na ndibenda ciakwa ciava. Tiga wigua riu mama ukite gutiva. Riu ngiri. Ndekia. Nenda kwira andu a Embu, vandu ava no nginya makorwo mai andu augi. Ti ndeto cia gutinda ati mundu akithiururuka. Ava tutingitikira kutha karata na mbia cia bici. Tuga u, mundu kirimu nuria ungikorwo akuite ciringi 5,000 cia kuriva bici ya mwana, ucoke wakinya tauni Embu, wambiririe kutha karata na mbeca iriku icio? Witikie kana urege, ni iriwa vau na mwana waku nikio kauma cukuru. Koguo umenye thaa ino twina kithurano ki mbere yetu, na tutikauthe karata na kithurano kiriku giki, tondu ndagika ya mwiso, mutongoria uria tukwigirira methari miaka 5, ava either turumane miaka 5, kana tukorwo tukenete miaka 5. Thank you. Alright, sawa sawa. Mbere ya Kangara, twambe tuthikiririe muthuri uyu. Kangara no ambiririe, no athurwa. Thank you. Wambiririe, ndagika ciaku 5. Thank you, anakuona ni nie mbatie kwambiriria no wega uguo kiu ni gitio. Ii. Undu wa mbere nyambe ncokerie station ino ngatho muno ni maundu mau mwaka maria mai nkorori. Ii. Undu wa kairi, njokeria aburi acio a thimu ngatho muno ni kuonania ground andu matuthikiririte. Mbiri andu. Ii. Uguo uregua takwa turanegena, ti negene. Ii. Korwo ni monaga kiririmbi, wa ni kuona ta guku mundu kiocero ringi thanwa. Ii. Ni kuo nirona andu aya Azimio makarekererua ma, mathomithitue mathini, kuma kirago nga maturaga gukucwo uvoro na makuthenia andu, niguo tutakwenda nigetha matikathenie andu. Tondu guti mundu uteci history ya mundu witagwa Raila Odinga. Koguo tutikwendaga athenie andu. Ii. Wa kairi, andu acio mavura thimu ni mankenia muno, tondu ni negua mai na rugano. Ii. Ni ma ni marauga thirikari ya Jubilee, ma, kuringana na uria twamithurite, tugiciragia, tiguo yekire. Tondu tugatara riu tumaundu turia ikite guku Embu, na maundu maria ungithiite kuria Nyanza, kuria atathurwa, Uhuru Kenyatta ekite. Ni ma ni kuona ni ta iguru ta nthi, ni gitumi ukugua tukira andu a Azimio, please tu, ni matige gukavitithia andu aya a Embu. Athikiriria, uguo uregua ngarari icio, tu guti mbara twi nayo, na Embu guti mundu ukaringa uria wingi, ati tondu wi wa Raila kana wi u. Ta riu ni turona wega, andu aria onthe maukite, Raila na Ruto, ayo onthe ni Nairobi. Uria ni ndia thamaki, na ino ni ndia nyama cia ng'ombe. Koguo tuo ni guti mundu ungiringa uria. No tui twi guku Embu ni turona twi njarari cia mundu witagwa William Samoei Ruto. Na ni tondu ma ni tuonaga ni muboi Ngai kabisa. Ma ni turetikia. Tui twi thiini wa Embu, twi vandu vega. Vau vengi njokerie ambunge aria mang'ang'anire muno makivitukia motion iria itumite andu makivanjigia turagikuamite gikuamuke kia manjani ma. Mundu witagwa Cecily Mutito Mbarire na mundu witagwa MP Karemba wa Runyenje. Ni ningienda andu a Runyenje na andu a Manyata kura cionthe move ta nyama. Marengere Cecily Mbarire, icio cingi marengere Mheshimiwa Karemba, tondu andu acio wira ucio marutire ma, ni wa kwirutira, ni tondu umwe na kwiyoverera mbomu, ukaribuka nayo. Tondu uking'ang'ana na mang'auru, andu aria maturite marite mbeca cia manjani nio mamburuka andu, andu acio ma kiyu mutheru uria mai naruo, ugacemania nao, Cecily agacemania nao utuku, angiringwa na ithiga muno, tondu ni wamurutire nyama kanyua. Na ni twonete nginya makorobia matumite mengi muno guku, na ni mbeca iria cia murimi. No murimi kuria nwakwa aturite atengete nguo. Koguo ni tukuvoa andu acio maririkane mutongoria ucio. Vau vengi, vai na mutongoria wi ava, uraria ndeto cia kithiko, kana ndui. Kana mwire, Runyenje ithurite mutumia ucio, makimenyaga ni muthiku. Miaka iku, na maendeleo maria aretete ni manene gukira ndeto icio. Tondu tutiraroria ndeto cia muthuri kana ndui, turaroria mutongoria. Mundu uria ungiruta mundu ava amutware varia. Mheshimiwa Kathangu ni ugire uvoro wa thibitari. Ucio urai ku turathurite i, nigetha thibitari ikorwe ni yetu ni nomboru i, arathikite ku, nigetha twike atia? Koguo ndeto cia ithiko na andu i, icio itingiretwo. Undu wa kairi, kwina maundu mararetwo ni mundu witagwa Gikundo, ni ma, ni democracy. No kuu ni kuthukania ritwa uria mathomithitue kuria gwa Azimio. Wona mundu mwega muno wa Njokie ngatho ni debate iria yukire. Mangavana, mundu witagwa Cecily Mutito Mbarire, Mundu witagwa Emilio Kathuri, mundu witagwa Njage wa Ciongo, mathie kuria maurue ciuria ni ataramu na kuria kuraya andu a university, maurue ciuria merutira. No umwe ndanakinya, tondu ucio nake ringi aturaga aritwo kuma kirako, ona kwi muthenya aragucaga mbere ya andu. Koguo, ndangivotire guka tondu anyuire kuma kirako. Na turaya ugu, please, arorue muno ni andu ake, anga indo ndakanyue, riu Ka, okay. Bau ringi wa Mwarandeni, wa Mwarandeni, ndugatuike ta kau gikorwo, ndugatuike, ndugakorwo ni kau gikorwo beto kindu ni andu a Azimio. Please, ni twauma bau. Kandi agenda ingi. Agenda ingi. Mundu ucio ariko tumunyitagira ba muthenya ungi akegwa. Mwe nao. Tiga, we kira, we nurikirie uhoro waku. Koguo mbwe muthikiriria wa Embu County. Either kuma kuria Ikamba kuthii mbere, ni masapoti mutumia ucio, nigetha ndeto cia kunyararana ithire. Tondu thayu ndungithura mundu murume athiite kwirithiriria ati mundu wa Mboro urekire. Uria twisi nginya impeachment iria ciakoragwo ikuo, kwina mundu uria wakorwo acangirite. Koguo no mboe, ni mundu witagwa Esbon Nyaga Gankara, uria uciarite thiini wa Embu County, andu marorie mutongoria ni uriku uria ungiruta Embu na mundu wi tha. Thayu turathura mundu ungikorwa na tha, tondu ni muthenya ungi ni arakarire muno njemanitie na muthuri, na ni mbuge, mundu akinyania kuthikania ni athikanie, tondu mundu ucio arai mwanake mugima, no akuitwe ni nyina na murukuthu, korwo arakuitwe aumite Evangelio, mathiite kuratia gwa gutwara kuthii thibitari, tondu methira thibitari ni igomire, thibitari ingi maumite na guku tamaka mundu akuitwe na murukuthu, tondu family ino ndina mbia na icingikomboraga taxi. Koguo ni mboa andu a Embu County, ni kavinda kuria wi nayo ni ithiite kuroria maica maku. Thibitari igakura ri kau gaku. Kwandikirwa mwana gwikura rio yaku. Koguo muthinje na kaugi, muthure William Samuel Ruto, tondu nikio uraiguika ai na tha ya mundu uria wi varia nthi kabisa, ta Gangara mubaki wa iratu, amukiririe. Na ni nirakenire muno tondu muthenya ungi araukire ekara nthi na agenda ya andu acio athikiririe. Makaikarite nthi na mundu suicide, ni niramakire muno. No uria wingi wa Azimio aukire nthi Isaac aririe na itonga wa mundu ukite na Prado. Ndangenda kuona kamundu kana guku nthi ati ni maranunga ngavwa. Thank you William Ruto, tondu utumitwo vana ta muraika mukosi ukite gwakwa. Koguo andu mathure mundu witagwo Cecily Mbarire na UDA, nigetha na guku manya ta tuthure Mheshimiwa Mukunji, nigetha agenda cia William Ruto igendage cwacwa. Wa kairi, ta riu turerwa We ni kwamba ukire campaign ya we kira we, we wi Azimio, ni UDA iraria. Tu turasapota ni Kibuti. No matire. Tiga, tiga, we. Ndeto ciothe tutirenda. Ona we nunyuire. Riu kangwire. Ta riu kwina undu waretwo ni Mheshimiwa Kathanku. Ati thiini, kana rikia. Thiini wa parliament, andu ona gutimatega kiama ni kiriku, no ni twisi. Ta riu Cecily Mutito Mbarire, giti kia chief whip athetwo ni majority ma MP aria maevo. Na riria onekire, ndirenda kunyitanira na ndeto cia Uhuru cia kunyanyasa andu. Ni kwa thagutirwo ku na thagutirwo na bitina. Umuthi ukamiti iria yekirirwo ku, ni iria rwimbo ruria rukavuragwa rwa one man ngita, uria Uhuru avura ngita. Mauga mbeca cionthe tutware Kisumu, magatwara ingi mathaithe Raila. No tutina thina, ni twisi o, ona tiko marauga ati Raila ni miaka iri akina theguta. Uria ukwirite, gikuu ni kia Ngai, ti kia mundu. Koguo no mboe, riu mbitikiria nigetha ncokerie andu family. Riu ni ni ava, ngicokeria family, mami, Agnes Giciko, uria witagwa Njeke, kuria itura ria Ikura. Mwathani agutethie uguo Njeri, na ukimenyera ati ni ndiakua ni ura. Vau vengi, njokerie mutumia maturaga na mami witagwa Njoki wa Njere, aturite anyitirire mwana, niko aturite anyitirite baba, kuu agigaoka gukua. Koguo no njokerie mutumia ucio na family iyo yonthe ya Ikura iria enderete na maundu mega. Acio onthe wanangia muthoni wa Mauri nietikire. Riu vengi njokerie mutumia wakwa ngatho, Rachel wa Wira Nyaga, uria unjiarite twana twega muno, tuthaka muno, kamwe ka university na kathiite kurikia mwaka uyu. Koguo ni nimwire ma, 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 gukinyukia kinya riri nkinyukitie, tigagia nike kumbe thayu. Mama ni ndingikinyite ava, agatuma ndeke thiini wa Embu County ati guti vandu ncanga nafasi ya gukethia andu. Koguo no njokerie mutumia ucio ngatho muno. Thank you, tondu ni mbicite kwaria ringi. Na mona Azimio kama megua maure nayo, kiu ni kinyamu kingi andu. Thank you. Thank you, thank you, Mugendi wa Mwaranderi. Ni gipindi giki. Na ni session iyo, na twa discuss ta gentlemen. Ni nyambiririe mbere na kurespond. Mbuge we are one thing. Na ninegua muthikiririe na mwiroreri, no thingatite uria turauga. Na at least ungigua makiuga, angikorwo kwi vandu, tondu niko turarikiriria. Angikorwo kuri vandu twakira na uguo, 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 merwo mathara me kiondo kimwe matingiaga kumarania. Na in fact, wira wa you are entitled to your own opinion. Wa uguo weciria, wina right ya gwiciria uguo. Toguo muthikiriria na mwiroreri, ndukaigua ta tungirwa, we are one thing, niko turakombea notes. Urauritie kiuria giaku. Turauga atiriri, ninegua Gikundo, nivo ngwenda gukiria aya. Ya kuuga atiriri, kuria Meru ni twici kuri Muindi wathanaga kuo. Athuritwe ni andu through democracy. Muindi ucio ndanaurua ura Mungu wake. Kuria Wavinya Ndeti aguritwe kundu kwingi. Actually, North Kenya. Nigeria. Nigeria. Na undu ucio nduratuma ndakautia andu ma Machakos wira. Ungi wa minister Omanga ni mwa South Africa. Na nduragiria kurutira andu wira. Tugu turauga atiriri, angikorwo Embu County, let us see the real issue on the table. Cibitari ino ndiri na ndawa. Embu County utongoria urathii one, two, three. Na nikio nyambie kuga, vata uge the buck stop here. Executive role, governor. Ni kwanyaga wamba urore mugure kundu. Toguo issue of marriage, it should not arise by any virtue, tondu mutongoria uria wathurwa, actually, matithurwa alongside family yake na muka, na concubine, and so on and so forth. Toguo turori mutongoria at the personal level, capability yake, leadership, uria angika. Na watu, na ni nguvera muthuri uyu kinya kura. Andu no amarorie kuringana na reasoning yake. Na ni ndiri na thina na mundu. Angikorwo mutongoria, turorie ngavana. Mwari wa Njagi wa Mbarire, track record. Tondu ni kiritire, ni monaga, no akandete Korobe, mataa ma World Bank. I think they were 27. Ungithii Kiogogo na guku, tutauni tutu wonthe twekirwe street light. Ungithii kuria Gikuru, kuma Kima, kuu kuonthe ni mbere. Kuria Ndune, kuu kuonthe tutauni tuu. Ungithii Meka, varia twendagia mera wa Kavwai, wa Kavwai. No akandite Korobi. Tugituria atiriri, mutongoria uyu ena interest cia andu. Tondu aumite mwena wa Runyenje, aria angikira mataru monthe guku, no cio korwo kithira. Turi mutongoria atiriri, na perspective ya mundu wathurwa ri, interest ciake ni divisive politics. Angikwa ni in terms of development. Tondu tariu, and I'm sorry to say, na andu ma mbere, andu ma lower side of Embu, ni mara feel, and I'm very sorry, tutironyaga Wambora. Andu ma lower mbere, north and south, turegua we are marginalized. Ati we, nuratucukumire muno, na andu nekora kuragirire. Ni turona in terms of development, ndona twikora turagirire. Riu twaroria, tukiroria atiriri, ni uriku wingi? Rene Kivuti, ngi aumite mwena wa Mbeere North. Emilio Kathuri aumite mwena wa Manyata. Cecily Mbarire aumite mwena wa Runyenje. Ni uriku mutongoria wina quality and track record, uria wina people's interest at heart? And I want to confirm, na ninguvoera mwaro wa Njagi kura, mwaro wa Njagi wa Mbarire, ati twakombea maundu monthe by virtue of track record, kuma ari munini, na reason, ni, she is very reasoned. Tafadhali, mundu uria ungiguna Embu County ni Cecily Mutito Mbarire. Niravoya angikorwa, na nire gumukuria mona thinja na kaugi. Akorwo ingĩũra nĩ mũndũ watigitire kũgera. Tiga, tiga, tiga. Tiga ndikie. Tiga. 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 Nĩ watigiti ingĩ ũkabanga. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Ni ni mwanake munini. Ni munini muri iguru riakwa kimiaka. Na ni wabati kunthomithia kuthikiriria. Toguo uri ta baba nubati kunthikiriria. Tondu mundu mugi nuthikagiriria mundu munini, mundu munini nuthikagiriria mundu mugi. Toguo ni auga atiriri, wa Mwaranderi, niracokia ngatho muno. Tondu riu Embu County, na ni mbici in terms of andu ama varia maracukumirwe ni economy, varia maracukumirwe ni thirikari ino ikuo, they are ready to change. Tondu andu maugaga, "It is only a fool who oppose change." They are always dynamism. Ati no nginya na andu ma Embu County ni mevaritie gucenjia. Toguo turauga atiriri, turorie mundu uria tugucenjia nake, arumeni, tutikauge mwatu mucuku na mbengero ciaguo, ika, wana ngomi ndivagia mwatu. Toguo turauga atiriri, ni turorie mutongoria, ni turorie kinya murengo uria wina atongoria maria mena people's interest at heart. Niyo nacokia ngatho ngiuga atiriri, negua andu ni marakethia ungi moyo, na ndisi Gikundo no akethia waku, negua mheshimiwa no akethia wake. We Gikundo ti gutina gutukuria muno, ma tuti gukuria kana uri mugi kana ciana, so on and so forth. Mheshimiwa no akethia wake, Ngarava no akethia wake, wakwa no amonge munini, onani ni ngukethia Everly Murugi Nyaga, na ciana cietu ni ramucokeria ngatho. And very thank you. Ni tondu I'm a gentleman, ni mundu munini, na tiga niwe, tondu ni ndianona muciari from 3 weeks old. Na ungikorwo nwamendire, ndagukwira uvoro wa gwetu. Ukiona you judge a man by where he is and vision, niragucokeria ngatho muno na kwenyiviria muno. Na tu Mwendani FM, nacokia ngatho muno. Thank you. Thank you. Kaundu ka muthia. Na mambitikiria tu, ndoretie kamera ino. Anga nduketheririe. Tukiaria ndeto iria tukoretwo tukiaria, mbire andu atiri a Embu, tondu ni meragwo guti Uhuru ekite. One, maririkane chairman wa Teachers Service Commission, TSC, ni Mwembu. Mundu witagwa UNESCO chair ni wa Embu. Mundu ugwitwa ti intergovernmental chair ni wa Embu. Mundu ugwitwa chairman wa IGAD ni wa Embu. Aya no makore mateci. Na thiini wa 47 counties, na niraria uguo ta mundu witagwa member wa County Education Board thiini wa Embu. Director cia kithomo Kenya atano ni a kuma Embu. Na ni only 47 counties, tukathorwa atano. Twina mundu witagwa munini wa CS, haria twitaga CAS kuma Embu. Twina munini wa kibishop kuma Embu. Na engi, engi ndakenda gutara. Koguo riria Embu turauga thirikari itiraruta wira, turirikane Embu twi andu anini muno, na tuvetwe iti iria ithari iguru. Thank you so much, Uhuru Muigai Kenyatta. Na riu Mwaranderi, tondu andu aya ni marathiriria muno candidate wao. Tugacokia ngatho cia mwanya muno kwi muthikiriria, kwi mwioneri TV ya Mwendani, uria wetikira kugwatanira natwi umuthi mubangoni wa Njung'wa Special, muthenya Jumapili, na tayari ni ikinyite Juma, umuthi ni Juma, Monday. Jumatatu. Jumatatu. Tayari thaa 6 ni ibandite na ndagika 34. Koguo ngatho nyingi muno, muno, muno kwi aria me imatoro, niguo tugwatanire twarie maundu ma uteti, uthii wa na mbere na urugamiriri. Thank you muno kwi atongoria aria turai nao, aria matugenera guku uguo studio, na tugathie na mbere kumakaribithia, tukameta gatha, na tugakava kamweke, kana tugakuva kamweke we muthikiriria, ga kwiguika na kuruta mawoni maku. Ni engi muno matuma SMS, tutina bata kuthoma cionthe, ni nyingi muno, muno, muno. No ati ndumiriri yaku, mana ma ni igukinya na kiuria kiria uritie, mutongoria uria uritie tugakorwo tukimumenyithia, niguo muthenya wingi avote gugucokeria. Koguo ngatho cia mwanya, thank you muno kwi director wa gipindi giki etagwa Betty Murugi, thank you muno kwi producer etagwa Justin, thank you muno kwi director wa Mwendani Media Group etagwa Dr. Jim Jamiu, nundu wa gutuvotithia gukorwo twi ava umuthi. Koguo, thank you so much, korwo na kivwai kiaro, rathimwa na utuku mwaro. Thank you. Thank you. Kuru Kurumirira mitaratara na watho uria uvanditwo wa umemerekia kuvitukira ruvwa rwa thirikari rwa umemerekia Communications Authority of Kenya, CAK. Station ya umemerekia ya Mwendani TV ni irakumenyithia we mwiroreria wetu ati wina kivoto gia gukinyia mateta wana kana mawoni maku megii undu wa wonthe thiini wa umemerekia wetu. Niguo gutukinyiria mateta wana kana mawoni maku, twaririe kuvitukira namba cietu, nicio 0738 817 050 wana kana 0799 331 468. No tukinyire kuvitukira email tvmwendani@gmail.com. Gutukinyiria mateta wana kana mawoni maku, twaririe kuvitukira namba cietu, nicio 0738 817 050.